Ram mi pen mi pen dee Kuoth cɛ raan ca diɛn nya wädä luaak. Ram mi pen mi pen dee Kuoth cɛ na ca diɛn. Mut kur waay cɛ i̱ täth i̱ thuɔ̱k. Mɛ wi̱i̱ wä nyuään bi yar. Mëë la ta̱a̱ cäŋ ta̱a̱ ko̱r ɣɔaa kä ta̱a̱ ko̱r nu. Kä ban ji̱ ta̱a̱ gaar mi dho̱o̱k mɛ bi duun ni nyam a luut. Jial pa̱a̱m wi̱i̱ jial yaak wi̱i̱ jial ban wial wi̱i̱ jial garɛ yio̱o̱n a duun. Wi̱i̱ jial muɔ̱ɔ̱n mɔ ki̱i̱da mɔ gar jiɛɛk la yuay ɣän a nyier mëëda. Mɔ luaŋ nyaar yɛ puɔl kɔn ba laŋ ni mi. Näk a däjuul yien cuɔɔl. Ciɛ nan a däjuul a thil ma bäl bul ɛ cua. Däjuul a däjuul a däjuul a thil ma bäl bul ɛ loŋ. Däjuul a thil ma bäl bul ɛ cua. Yan a yɔŋ nyaal kä yan a yɔŋ bɛɛl mɛ yaŋ tuɔ̱ɔ̱ŋ tëëkɔ. Ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ko̱o̱r tɛɛkɛ ti ŋuan ti ca mut cop bal. Ba cio̱k ŋäm bä werä. Juɔc na luaak yɛ lony ɛ nyamarä ni nya nyuɔr cuŋ tetdɛ. Juɔc na luaak yɛ lony ɛ nyamarä ni nya nyuɔr cuŋ tetdɛ. Ji̱th ka yatdɛ duany dee cua wee yatdun ɛŋä ram mi gɔaa yɛ ɣee ŋun. Lo̱k ram mi dämarɛ kam yɛ wuɔth ram mi cuer. Tamar mi dɔdɔ cä ɣee mun nhial gar nyakuur. Gua̱n pär dɛm ɔ pɔw dak. Cɛ rɛk ɣöö nɛy ti ti gɛn diaal leny kɛ pɔw nya garaŋ. Ca wä mar a jɛ ɣɔn a gar pek jiö luɛ yut. Mar a tin ma diɛɛr pek jiö. Ji̱n jal ba ji̱ moc kɔaŋ. Mɛ math kɔaŋ ba ji̱ moc kɔaŋ. Ca ba mɛ math kɔaŋ ɛ ciɛ mɛ go̱rɛ bak gi̱i̱th. Mɛ wiak wä math cɔ nyiet. Lɔcdun bi gɔaa bia mal mɛ bany kɔ. Gat nya waay mëë bia raak kɛ ŋuɛ̈ɛ̈r aŋa mi ya wä jiɛ cieŋ. Wä bäny luec ɛ bäny wec ɛ bäny wi̱c lo̱w. Mëë bia raar kɛ ŋuɛ̈ɛ̈r aŋa mi ya wä jiɛ ciendɛ. Cieŋ gua̱a̱r anɛ rɛɛr ciök kuey ɛ gua̱n pi̱i̱nä. Gat nyam many tap ga̱y ro̱ thiaak. Gat nyam a nyaŋ yär guɔ̱ŋ luɔɔk. Wec ɛmɛ wecdu nhial nya kuany nyaŋ ɛn a ta̱ŋ nyam a ciɛ muk. Kɛ yɛn wun ɛ wec yɔam. Ga̱ nyam a jiɛn do̱l kɛnɛ ga̱ nyam a ciɛ yur. Kɛ yɛn wun ɛ wec yɔam. Ɛ mun gɛr jaak ɛn a thor gow. Thor gow ɛ duany a luat ɛ aŋ ti̱i̱tɛ. Gua̱n ram mi guäl gua̱a̱k gua̱n gat nya ruac. Mi latdä duɔ̱ɔ̱r ba wa̱ny. Cuɔ ciɛŋ ni riɛk yɛ man nyaal. Mi go̱o̱r kɛ duɔ̱c dee ji̱ nyaal i̱ nyaal thok. Mi latdä duɔ̱ɔ̱r bia thok yiëër. Bia wä luny ŋä kɔɔk nɔ nyɛ kur yiëër. Nyan duɔ̱c gan ŋun gaŋ. Cɛ wiaa i̱ lɔcdä dee thuɔ̱k. Ba laŋ mi wiaa yɛ cuɔ̱ny ga̱a̱c kɛ go̱r yaal wiaa kɛ wiaa kuɔth. Ay doc buɔl kɔ jɔk ɛ thei yɛ kɛ nyaal wa wäl rɛ kuey. Wä luaa maari yic. Rol gal wa maari yey yey. Rol wa maari yey. Rol gal wa maari yey. Ma maadä mɛn man di̱i̱th. Cuɔ ben ni gat nya cul guur jɛn kuän. Bɛ duundɛ lɛl malɛ naath nuɛrɛ malɛ mi gɔaa. Ɛ ner kɛ ciör guan kɛ gat kɛ yiëë kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛ ɣän dämuɔɔr wun kɛ guur wun ɛ Stephen Pɔw kua yɛk yɛk kä Katum kɛ thiaŋ kɛ thaŋ ŋuan ɛn walɛ. Ɛ cäŋ kä jiath wi̱cdɛ bärɔw. Kä pay rɛw duɔ̱n bath dɔɔrä da̱rɛ wi̱i̱ jɛ da̱ŋ rɛw wi̱i̱ dhiee bia ben riɛn ɛ kɔ bara rɔ bä liɛŋ riɛn ciɛŋ kä tek kä nath kä jɛn thiaŋ wa̱a̱ mɛ. Tɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bä lar thun ɛ tiɛcnɛ da̱ŋ rɛw. Bä lar kɛ bä tiw nuäär kɛnɛ lɔw nueer tin ciaŋ in te thi̱n in täämɛ. Wëë nɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rä ɣöö bä ruac kɛ bä tiw kuɛ la thok duëël in te kä Mayɔm. Kä bä ruac kɛ lɔw nueer mun Nyabiɛl dee nääy, mun Nyaŋ dee nääy, mun Yieen dee nääy. Bä tin te thi̱n bä kɛ lat ɛn te di pany ɛ go̱o̱rä ɣöö bä duɔl lar. Mä wëë wä tɛmä nyɔak ɛ mar thi̱n banɛ duŋ South Sudan mi nɛɛnɛ kuäärɛ jäl yɛ yɔ̱ɔ̱c ma kuɔn ni rɛy kakä. Ɛ jɛ kɛl in dee wä nyɔk ɛ mar thi̱n ɛnɔ mä yɛ thuɔ̱k kɛ lɛ dun ti̱ti̱ go̱o̱rä ɣöö ɛ banɛ nyuak kɛɛl kɔn ɛ yɛ ti. Kɛ nhiam bɛ tok kɛ mun lɔw nueer, mun Nyabiɛl di nääy, mun Nyaŋ di nääy gɛkä. Min canɛ reny kä Facebook ci wä cuɔ̱ŋ ni culɛ canɛ peny yɛ wäth. Pek rɔ moc, moc ɣaa ji̱ rɔɔdɛ, moc ɣaa i̱ ɣöö rɔɔdɛ kä moc Facebook moc rɔɔdɛ. Mi nhɔakä dee ciɛr kɛɛl kɛ yɛ yɛŋ gaa raan. Lɔw nueer canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ lɔw nɛ support tɛrɛ kiɛn kä ti ŋuaŋ kɛ kɛ kɛn rɛy kuäär tekɛ thi̱n nɛ pan amäni walɛ kiɛ kɛ jɛ kɔɔr path ɛmɛ kɛɛliw. Mëë dan tekɛ wur mi ci kɔn lueec yɛn, wur yualɛ Doctor Riek Machar cɛ wä gat ko̱r mɔ lat ɛ yɛ mɔ. Gua̱a̱k ɛn ɣöö dit i̱ nyin kä dit kä jɔl kɛ rialikä. Gua̱a̱k ɛn bi dɛy macdu wɛ̈ɛ̈ thi̱n. Gua̱a̱k ɛn bi duel walu bi nɛɛku tin ca bar moc i̱ lac thi̱n. Gua̱a̱k ɛn bi kuändu bi ɛ wä no̱o̱ŋ thi̱n. Gua̱a̱k ɛn bi macdu bi ɛ wä no̱o̱ŋ thi̱n. Mä kiri kɛn lat ɛ tɔ̱tɔ̱. Gua̱a̱k ni ɣöö yäŋ yak kɛ ji̱ bi rɔɔdu pan piny. Kä ɣöö nuäär ɛ wur mi lo̱w ɣöö yak ɛ yäŋ tɛn ɛ tet kɛ la lar ɛ kac. Cɛ kac lar kɛ kumɛ min yaak South Sudan kɛn liw kɛ kuäärɛ yi wi̱cdɛ nyuɔɔn kɛ cuɔlɛ yi wi̱cdɛ thuɔ̱k. Cɛ kumɛ lar kac kɛ ɣöö wakä jua̱r ni ɛn gua̱thni kiɛn te thi̱n cärä kɛ mëë yɛ tuɔɔk kɛ Nathɛr. Kɛ kumɛ wee lar kac yɛ kɛn. Ɛn jɛn yir nyɔɔt tuɔɔk mun lɔw nuäärɛ ca kumɛ lar kac kɛ kɔn ɛ diaal in kɔn in cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɛ kɔn wee köör tin guɛynɛ köör tɛ lar mɛ dit ɛnɛ ma nɛɛnɛ nuän nuän ɛlɔ̱ŋnɛ. Rɛy lätdɛ dan kɔn support tɛrɛ diaal tin kuanɛ ko̱r mɔ te rɛy lɔkä mɔ kuanɛ moc support. Cɛ te di go̱o̱r kɛ ko̱r cɛ te kathara ti tuɔɔk thun tiecnɛ kɔn kä community. Ti go̱o̱r ɛ ɣöö den ɛ läth thi̱n ɛ gɔaa. Kɔn mɛ nhɔanɛ jɛn ɣöö kɛn lɔw ɛ tekɛ ko̱r tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn mi cikɛ te ɣaa yianä kä cuc kɛ kɛ buɔth. Kɔn nɛy ti kɔn ta̱nɛ gua̱thni ti nan naan kɔn guey ko̱r kä gɔaa laacdan. Gat ɛ canɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔw wä nu lo̱k a. Lɔw yɛ te katharat diaal ci nɛy ti ŋuan ci yiey ti ŋuan cikɛ jiɛɛn nakä naath ɛ buɔth nakä naath ɛ thil duel wal. Kɛ ɣöö ɛn duel wal ɛn kumɛ jɛn ɛ yi kac thi̱n cɛ waŋ ɛn laŋ ken in ku la ɛn duel wal ɛn di̱i̱t ëë la̱rkɛ ni mëë ku wec jɛ nuɔɔk cop. Cɛ cua̱th kä kɛ ma thɔrä tin mäth kɛ naath cɛ kɛ guär kä yɛ cieŋkiɛn cɛ kɛ waŋ. Täämɛ mɛ latdä ni ɣöö lɔw ɛ nyieeny kɛ naath ni bo̱o̱r cäär lɔw nuäär bia te thi̱n yɛn nɛy diaal bi ka nɛy ti ŋuan mi ci com ni contribute. Ala ɣöö dee lɔw wä luäk kɛ kathara tin ci tuɔɔk män tin dap cärä. Gat bi nɛy kɛ bikɛ kuɛ̈ɛ̈k ɛlɔ̱ŋ cɛ nɛn kä nyam ɛ yual ɛ Nyandɔw Pal Gat. Kä cɛ nɛn kä nɛy diaal i̱ ruac nath mama mual diaal. Kä cɛ nɛn kä nyɛ pi̱i̱n ɛ duel. Kä cɛ lɛl i̱ kui̱ bä thar jiath liɛy ɛ wik ɛlɔ̱ŋ. Wec mi canɛ ku support kua ko̱r ɛ tɛɛrɛ kä gaat kɔn mɛ yɛ ku tɛk kathara ti tuɔɔk. Gat cärɛ mi denɛ kɛ luäŋ kɛ länɛ gat cieŋ duaar. Ɣän mɛ bit kɛ ɣämɛ ɛ ɣöö jiäk rɔɔdɛ ŋän kɛ rɔaadɛ kä Katum. Kɛ raan la wi̱i̱ nyuakä kɛ tɛk ɛ duŋdu mi jäl kɛ ji̱ bi rɔ kulɛ wä manaan. Nɛy ni te kä Katum cäkä ni kɛ kɛ nɛy tɔ tɛn gua̱thni tin ca kumɛ moc support ɛ kɛn tɔ. Ɛn gulɛ wee kui̱ kɛ thiec kɛ ji̱ kɛn ɛn kumɛ jɛn ɛ lɛl ŋun. Kä gul kä jiök gat länɛ ma wanɛ bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal. Ko̱r den ɛmɔ ni ɣöö kuanɛ moc ci jaak li̱w nɛ kɔn kä lo̱n ɣöö banɛ contribute banɛ la̱t. Ɛnɔmɔ guiy guɛy jɛ gat cärɛ ma jiɛɛk kɛ kɔn gat. Tämɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r cuc kɛ ɛ män ti ruet wäk ɛ dap wäk tha̱a̱ŋkiɛn dap rɛy pi̱i̱nä tɛ gat kɔn ta̱a̱ jäl rɛydiɛn. Ɛn täämɛ ni ti no̱ŋ kɛ kä kɔn ɛn wätha̱a̱n te rɛy lɔɔkä ɛ kaap marwa̱a̱. Ɣän go̱o̱rä jɛn ɣöö ɛn contribute diɛn ɛ yuɔɔr kɔn diaal yɛn dhɔl diaal te yi Kuoth yɛn naŋ raar ku wä thiaŋ cäŋ wi̱i̱ yio̱w kɛ ca ni li̱em. Bikɛ thok gua̱thni te ca rial kä ɛn ɣöö ba contribute ba naŋ lɔ wä. Bɛ kulɛ wä te gua̱a̱m ɛ lanɛ nɛ ko̱rɛ. Banɛ na kulɛ jiɔ nyieenyɛ. A täämɛ mɛ jiɔn ɛ naath nyieenyɛ kä te ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ kä canɛ kɛ käm kɛ. Ɛnɔmɔ cuɔ̱mdan kɛ kɛ ɛn nothing. Mɛ canɛ na lath mac la̱thnɛ kɛ mac kɛ luaŋdan kɛ li̱w kɛ buɔ̱mdan kɛ li̱w kɛ nyin kɔn diaal. Bia ter kun mat thun ɛ tuɔ̱ŋni tin kɔn tin thɔl kɛ yio̱w. Kä yɛn gaat lɔ kä lär mɛ ciek kɛ lär ëëdan ɛ ca lär ɛ ji̱ käny Nuɛɛr law ji̱ käny Nathɛr. A jɛ te nɛy ti rial kɛ rɔ̱diɛn ɛ kä niɛn thɔŋ ɛ yio̱w no̱o̱n ɛ pua̱nykun. Bia gua̱a̱th in ca rɔ duɔl thi̱n bia kä kööp bɛɛt bia kä no̱o̱ŋ kuän lär mɔ ya lär ji̱ Nathɛr ni dan yan ɛ nɛn. Cu jiɛɛn ni pua̱nykiɛn ɛ kɛ Western world cu ben ni pua̱nykiɛn wä kuän bɛ kɔn akɛn. Bia na bɛ läth nyuur mäni wee yɛ tɛkɛ yuk yan mi muc terkiɛn kɛ ŋɔak. Ba da̱a̱ŋ cä kuɛn a loc gua̱th rɛ tɔ tiath thi̱n tɔ. Kɛ ɣöö canɛ la̱r mi di̱i̱t la̱r kä ca la̱r mi di̱i̱t la̱r ɛ gaat kɔn ka kɔn puɔl ɛ kɛn. Kä bɛ gɔaa ɛn ɣöö canɛ kɛ bi puɔl gaat. Canɛ kɛ bi puɔl canɛ kɛ lät kä mi gɔr ciek ɛ ko̱r ɛn walɛ ko̱r ɛn ma ji̱n pɛn raan in cäŋ jɛn min ca rɔ̱diɛn tɛŋ ya wi̱i̱ ti ŋuan ca kä luɔc jɔw cɛ rɛ kɛ min cia kä liŋ. Gua̱th diaal ëë kɔn ëë ya käp ca kä luɔc jɔw kɛn mä tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ gaat kɔn bɛ gua̱a̱k ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ kɔn nɛy tin guɛynɛ kɛ kä society ciɛ ni naan tekɛ thi̱n. A jɛn bi lɔcdiɛn kulɛ tɛɛth ɔ. Bɛ te ti luɔrkɛ ni ti luɔrkɛ rɔ̱ kuän, bɛ te ti luɔrkɛ rɔ̱ wan, bɛ te ti luɔrkɛ rɔ̱ kɛ ja̱th. Cu dɛy ca kä jiääk kɛn rɛy ko̱o̱r kɛn a kɛn täämɛ. Dɛy kɛn a kɛn te ti pa̱nyɛ tekɛ dɛy ɛn ɔ tekɛ rɛy ko̱o̱r ɔ. Ca dɛy ti ŋuan käp kɛn kɛ kumɛ wä la jɔal yɛ mɛ rɛy ba jiök ber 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 bɛ wä wer wer kɛ ta̱k ciar ba wä go̱o̱r rɛy. Bikɛ duɔth ɔn tɔ ca naŋ tɔ ca ga̱a̱n duɔ̱ɔ̱p kɛɛliw mäni tha yɛn ni kɛ thilɛ mɛ cup rɛy lɔkä. Nɛy kɛ mäni general mɛ yakä nɛn meriɛn wa way ni piny kɛn wekɛ. Yɛn puɔt naŋ ma jɔk kɛnɛ wut ony thaap wä ya rɔ̱diɛn yo̱o̱k guath kɛn general tëë rɛy köör kɛnɛ wi̱i̱ kä mɛ lual mɛ yaŋ jɛn. Ɛn täämɛ yɛr kɛ mi la nɛɛn kɛ kɛ Facebook ɛn inan ciɛ propaganda. Ɛmɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ te thi̱n. Mä wanɔn te di pany. Nɛy ti te rɛy lɔɔkä cäkä nɛy ti te rɛy ŋɛŋä cian in wɛl a jiɛc jiɛk nɛy ti te a mɛrɛ kumɛ wanɛ lɔw. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin ca pey ni lɛpɛ kɛn kɛ ɣöö ba contribute ba la̱t. La ŋuanɛ kɛ wä banɛ kɛ tɔ diaal banɛ kɛ la̱t gaak. Banɛ kɛ duëël na ciaarɛ 20, 30 ba kä naŋ bɛ mot jiɛ wä nä nɛy tin te piny. Muɔcɛ kɛ naath yɛn gal lɔɔkä tin tia̱a̱ thi̱n tin la wä kua̱r bia rɔ kän ɛ bu bia jiɛn bia wä. Bia nɛy tin te thi̱n bia kɛ wä kööp bɛl. Bia nɛy tin te thi̱n bia kɛ wä kööp wan. Bia kɛ wä läth nyuur. Ɛmäni wä yɛ tekɛ UN mi luäŋ rɔɔdɛ kɛ wäkä kɛ mɛ muɔc kɛ thɔlɔbu. Ɛnɔmɔ jɛn in muɔc ɛ thɔlɔbu kä yɛn gal lɔɔkä tin tia̱a̱ thi̱n ɛn te ri panyɛ kä muɔc ɛ thɔlɔbu kä nuääri diaal tin guɛc kɛ riɛw lɔɔkä ti ruac kɛ thi̱n ɛn ɣöö lɔw. Ɛ bumɛ kec ɛ lɔw wee thi̱i̱ nuäärä. Canɛ bi wee thi̱i̱ nuäärä kä canɛ cuŋ kɛɛl kɛ kɔn nuäärä. Ɛnɔmɔ nöpdä min la̱t ɛnɔ nueer ɛn täämɛ ko̱r jɛn ɛ rɛy cieŋ banɛ liŋ kɛ nɛy tin kɔn ɛn te thi̱n kɛ ɣöö ɛn gua̱th diaal liɛŋä kɛn cikɛ pɛɛn ɛn te ri panyɛ. Ci ɣa̱c ɣöö kɛnɛ wac ɣa̱ mi cɛ kɛ nyɔk ɛ muɔc dɛ dham kɛ gua̱th diaal ɛn kumɛ jɛn ɛn ɛ wurä. Duundɛ ɣöö min bɛy kä ko̱r mi ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱tkɛ. Kä Kuoth banɛ yo̱ leny ni Kuoth mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba wa ɛ jɛn ɔ ciɛ mëë ca kɛ juɔc jɔw cäŋ ëë dhɔr ëë wäkɛ thi̱n kua wee jɛn gua̱a̱th ëë ci dɛŋ ɛ la̱r. Min duundɛ ɣöö Kuoth ɛ cam bɛ ri̱c ni kɔn ɛn gua̱a̱th thuk kä cäŋ yɛ dee thia̱k bɛ bɛy banɛ guic cärɛ mi ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan ba rɔ̱diɛn dhɔr. Bi nɛy ti ŋuan ba rɔ̱diɛn dhɔr bikɛ wee garɛ nɛmɛ ciɛ mɛ ci thil ni nɛmɛ mɛ ci thil ni ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë lat kɛ cäŋ ëë ci ŋun dɛŋ ɛ lar ba kɛ ɣöö luɔc jɔw ni kä wal gak kiɛ ni kä yuayɛ cɛ kuak kac. Bi nɛy ti ŋuan bi lɔcdiɛn ŋɛ̈ɛ̈r. Bi nɛy ti kɔc bi raan mëëdan ba rɔ nyɔk märkun. Kän ko̱r ɛmɔ nɛɛn ɛmɔ yäŋ te ni ciek thil rɛy lɔɔk kä kumɛ ba ji̱ la̱th. Jɛ lat ɛ yɛ gɔaa liɛk ruacdɛ mɛ gɔaa. Cäŋ bi do̱th ni ciek rɛy lɔɔkä kumɛ min te rɛy lɔɔkä ba juɔc raar. At this time duundɛ ɣöö riet Kuɔth tin canɛ leny ni jɛ. Bɛ kä ri̱c ni kɔn banɛ bɛ bɛy nhiam nath la bɛy yɛn gua̱a̱m cär kɛn nɔmɔ mɛ cia yɛ ti. Tëë nöp mɔ la̱r yɛ yɛn gat raan tin kɔn la guɔ̱rä kɛ nuɔ̱r mal mi gɔaa ɣöö wanɛ lɔw. A ci wä ni kɔn kɛ lɛpdan yɛn nɛy diaal ni kɔn ɣöö ta̱nɛ nɛy diaal ti ruac in täämɛ ɛn guiec ko̱r in muɔ̱c kɛ ko̱r cɛ jak kɛ thi̱n gua̱a̱c in ŋuan. Kä thol yio̱o̱n ni bukɛ la nyin tiit. Kä ko̱r dua̱ckɛ mac ɛ nɛy tin dua̱ckɛ mac ɛ gat. Gɔaa ɣöö wiaa gua̱thni tin kɔn in ca lɛp tin thol kɛ yio̱w thi̱n ɛn ɣöö ɛn thuec ci ni te rɛy lɔɔkä jiäkɛ. Gɔaa ɣöö banɛ support kɛ buɔ̱mdan kɛɛliw bi gat lɔɔkä bi ɛ kulɛ bum bɛ kulɛ te gua̱a̱m ɛ bɛɛl ɛ näkɛ. Mi wa rɔ bar banɛ kɛ kulɛ bɛl bɛ kulɛ te gua̱a̱m ɛ kuethni näkɛ lɔw cia dual mëë cakɔ yɛ moc thayiet mëë cakɔ yɛ moc wa̱rä mëë cakɔ yɛ köö bɛl. Ɛ leŋ wut dee ko̱r kulɛ lɔth ɛ ciɛ mëë bɛl kɛ ji̱ käny. Bɛl kɛ kä kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë ci lät ca lät mi di̱i̱t lät ɛ kɛn. Mëë yi ko̱r wëë ŋäw rɛydiɛn cu kɛn cu na kɛ bɛl. Cu na kac thi̱n waak ɛ kä ya ko̱r na nɔth ca kɛ kɔk ëë dee go̱o̱r di. Mi luni ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö leŋ wut ca lɛl ɛ ji̱ käny nuäärä. Nath mama muɔ̱t diaal ti la nɛn ɛ cikɛ nin. Nath yɔm diŋ biɛl ɛ ca ni̱en päl. Kɛ gat tin te lät dee wanɔ cikɛ lät tamam ca lät kɛ pek tekädiɛn. Ma mëë ku kumɛ kuɛ loc Nathɛr. Loc yɛ Nathɛr kɛ ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca lar ɛ gua̱ndiɛn ti ŋäc ɛ gua̱a̱m bi thuɔ̱k kɛ kɛ. Cä dee la ɣöö kɛr lät. La lɔkä nɛmɛ diɛ wä jɛ te ne kun ɛ täämɛ cɛ wä gɔaa kä guɛy in guɛy in ɛ jɛ. Kömɛ ya cäŋ in thuɔl kɛ nɛ pär yɛ dhiŋ. Jiɛ thar jiath liec biɛ nɛn te nɛy da̱ŋ wäl thi̱n nɛy da̱ŋ bäkɛl. Te diɛn bi lɛ yuɔr nɛy da̱ŋ rɛw. Mama mual diaal inɔ. Ŋa̱t tɔ̱diɛn inɔ kä pi̱i̱c diaal in kɔn in lät kɛ wä dee lɔw luäk nɛɛnɛ yɛ guɛl a nyin tiit thi̱n. Kä mi ca wee lar kɛ ni ko̱rɛ. Wa̱i̱ ɣa̱a̱ mi bi̱i̱ ba, ɣa̱i̱ ɣöö bi̱i̱ ba, lɔw nuäär bi̱i̱ ba. Wanɛ la nyin ŋuan ji̱ rɔ̱ ram ci wä raar. Mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö lär in ca lär lɔw nuäär lär mi gɔaa. Kä mi cop ni per rɛy dhiŋdɛ. Bi nɛy kɛ duëë kula nyin tiit. Ɛnɔmɔ cien ɛ go̱o̱r kä yɛ. Ɛn mëë bit kä lo̱k wen ɣöö nɛnɛ cä ba kulɛ lɛl kä cärɛ bi mat thi̱n ɛ ŋän kä rɔadä. Kɛ cä na dee jiɔ jiäk lac dee yäŋ mɛ jiäk ɛ Khartoum ɛn te ti panyɛ dee lar mɛ dee naath luäk dee yɛ lar. Kä däär kä kɔ gua̱th diaal in a jakä yio̱w thi̱n yäŋ ni ɛn kam thi̱n ni dee luäŋ kɛ jäkni. Ɛ wee cikɛ na̱n kɛ kɔ tekɛ nä Bor Sudan. Kä rɛy kä tuɔm te jal mɛ ri̱i̱t ri̱i̱t mi cakɔ jäl ɛ wee yɛ gɔaa thi̱n. Jɛn ɛ dee luäk dee pin inɔ. Duundɛ ɣöö lɔcdä jɛn ɛ kä lɔw nueer luakä kɛ carä kɛ palä kɛ buɔ̱mdä kɛ liw kɛ tiɛɛcdä wɛyä ni ɛ lɔw nueer ɛ wok cärä kɛ mɔ tekɛ ko̱o̱r ɔn teti. Ŋa̱cɛ jɛ ɛnɔmɔ te thi̱n ɔ yɛn gaa lɔkä yiey diaal kɛnɛ kɛɛl kɛ yɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw guɛc kɛ yɛ kɛn min nuän ɛ niɛn pärɛ ri dhiŋ ɛ la̱t kɛ mɛ. Ɛ jɛn ɛ nɛɛn ɛ nuän nɔmɔ ɛ käth in dee kam lɔw nueer. Käth dee wä lar kä Bentiɛw Nuäär ku la käth mi wäk Mayɔm. Kä li̱th puɔ̱nyä ta̱a̱ te ji̱ Bentiɛw ta̱a̱ kɛn a thi̱n ɛ te ri pa̱nyɛ li̱th puɔ̱nyä ti ca yɛ puɔ̱ny li̱th ni puɔ̱nyä pa̱ny ti puɔ̱ny na thi̱n. Ti yɛrɛ kɛ ta̱a̱ min jäl kɛ ki̱n ɛ cɔp cɔp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cärɛ na kɛ lia̱a̱k te dhɔra kä Bentiɛw. Lia̱a̱k in nan in te kä Mayɔm Nuɛɛrɛ te mɛ lia̱a̱k mɛ di̱i̱t mɛ li̱w kɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan. Kä mi wee kɛk jɛ bɛ tɛk rɛy di cuŋ kɛl wee government ba bä tɔ̱ŋ ni waŋdu kɛn ba wee kɛk ɛ tuɔɔk ti cär kɛn tɔ̱. Kä ji̱ Mayɔm ni jiök gat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö biɛ lar ɛn ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣä. Ku cäŋ a juey mä dee moc ilac a däktor mɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ duëël ciɛ lat. Dil li̱w a gok ciɛ lia̱a̱ŋ li̱w kɛ Mayɔm täämɛ go̱rɛ ilac kä kɔn dee del Mayɔm canɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ lat ɛn ɛmɛ jiäk. Why? Ko̱r in nhiam mëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba wur mi cɔal ɛ Gatluak Majiök ba waŋ duëël mi lat ɛn ɛ ɣöö kɛ li̱th po̱yä kɛn ci te dhɔra kä Bentiɛw Nuɛɛr kä Mayɔm. Cuɔ Gatluak käp. Gatluak thilɛ thi jiɛn mɛ a naŋ thi̱n wä käp ni ɛn yɛ rɛy ruɔp wɛy cuɔ yɛ naŋ duëël mɛ te paan wanɛ mɔ yuɔ duëël cuath wɛy waŋ. Cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋɛ li̱w yɛ wëë kɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ yi li̱w Gatluak Majiök ɛ lia̱a̱ mɛ jiääk. Cuɔ nath wut ti nɛy dee kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛɛl kɛ jɛ yuɔ nɛy da̱ŋ bärɔw cuɔ kä wä näk nɛy da̱ŋ bäkɛl cuɔ kä wä näk nɛy da̱ŋ dhieec cuɔ kä wä näk go̱lä. Cuɔ kä cuɔ̱ŋ pa̱a̱r rik cuɔ kä bar wänɛ kɛ nɛn kɔn diaal. Cuɔ na lɛl ɛ rɔal bä gaa lia̱a̱ mɛ ya läk nɛ nath wut mɛ ya cɔl ɛ kuɔr luɔmnɛ ɛ lia̱a̱ mɛ jiääk mɛ ya nɛn. Naath wä kä nath wä kä bar ɛ gaat wec nɛ nhiam nath. Cuɔ kä bɛl. Ɛ täämɛ yi lia̱a̱ kɛl yɛn ɛ bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk wän te ri pa̱ny. Ram ëë ca kuany ɛ mɔ läät mɔ commissioner kä Mayɔm Nuɛɛr kiɛ kä Mayɔm community. Cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk ni wä bɛ lät lät ɛ mobilization kɛ naath cɛ wee täämɛ gaar mɛ ya kuany. Ɛn Mayɔm ɛmɛ derɛ cärä kɛ American derɛ yɛrɛ kɛ USA kɛ kɔr run ɛ dan diɔ̱k kiɛ päth dan diɔ̱k. Dee yɛ no̱ŋ ti ŋuan dee yɛ la̱r kä duel wal cä dee lɛ yiɛk ɛ ma päth ɛ wäk kɛnɛ ma päth ɛ kɔc lät mëëdan. Min luni wä Mayɔm bɛ moc kɛ tän mi ɛmɛ gɔaa täämɛ. Min go̱o̱rä bä lät kä Mayɔm bia yɛ nɛn dee kɛ waŋdun yɛ ŋa̱t Mayɔm ni tiath thi̱n. Ca ji̱ a ɣɔ̱ɔ̱ŋ ca ji̱ nhɔk wä ɛ kuany. Mëë ya kuany wä nɛy diaal duɔl thi̱n wä ɣɔ̱kɛ diaal na̱a̱k wä ɛ lath nyuur wä kuäärɛ ka̱m jɛ wä puɔth ɛ di̱t Mayɔm kɛ ɣöö ca rɔ jiëë gar mëë jɛn ɛ wec Mayɔm bɛ lät. Bɛ yɛrɛ kɛ America. Kɛnɛ nɛn. Ɣöö ɛn ëëdan ëë ci la̱t dɔ̱k mëë ɛ la̱t ku tuɔɔk ɛ kuɛ duɔl kɛ naath. Cɛ wä gaarä ciɛ yɛn ya kam kuääri. Wuni mi dee la̱r yɛ kuäär mɛ ɛ cop tetdä jɛn ɛ bia la nyɔk go̱o̱rä. Kömi wa̱c ji̱ wä nɛn ɛ go̱o̱ri kuäärä. Kɛn yio̱w ti dee länä tär biɛ dhɔaar dee länä duel wal dee täthnä kɔn duel gɔ̱rä dee länä car mɛ bäk Mayɔm. Bäk anaŋ bä wä kam ram mä thiääk kɛ Kiir. Bɛ jiö jäŋ käp yio̱w ti kɛ ɣöö bäŋä kulɛ gaŋ kuäärä. Mi wa̱c ji̱ wä nɛn go̱o̱ri kuäärä bä ram mä thiääk kɛ Kiir bä kɔ kɛ ɣöö bäŋä gaŋ kuäärä. Ɛ mobilization ɛ kuur raar ɛnɔ mëë la̱t ëëdan ku thuk ci kuäär pɛn kä jɛ. Cɛ wä kɛrɛ nɛn mi wa̱c jɛ wä nyɔn nɛn ɛn ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ tɛ ti liklik kä ɣä kɛ la̱t in la̱tdä. Kɛn yio̱w tin ca ka̱mä tin law yio̱w tëë kɔn tëë dee länɛ tär miɛ dhɔaar bäkɛ duɔl bäkɛ duɔl bäkɛ duɔl bäkɛ duɔl bäkɛ wä ŋa̱a̱k. Nɛ guäth mi bäkɛ ŋa̱a̱k thi̱n kɛ ɣöö mi wɛ̈ɛ̈ŋ ɣä woc ba kä wä cam kɔn ram min ta̱wä kɛɛl. Mi wɛ̈ɛ̈ŋ ɣä woc kuäärä ba kä wä cam kɔn ram min ta̱wä kɛɛl. Cɛ riet da̱rä wä tiɛɛk ɛ lat. Ɛn kuäär commissioner mi ya kuany Mayɔm. Ruac ɛmɔ ni ɛ cäŋ ëë göörä jɛ ɛn ɣöö mëë canɛ liŋ kɔn ji̱ Mayɔm dee nɛ kac raar. Ku dee nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö commission ni mɛ mɛ ci ruac kɛ ruac ɛmɛ ni mɛ bɛ mi di̱i̱t bɛ pa̱a̱l tuɔ̱nɛ biɛt ɛ til cäŋ raan kärɛ thɔk ɛ la duɔ̱ɔ̱r. Min latdɛ nɔ ɣöö li̱th ti tɛk kɔn kɛ li̱th po̱yä. Kɛ ɣöö mi wä nɛy ti kɔ̱kiɛn mi wä kɛ wä kac thi̱n jiök kɛ kɔn ɛ garɛ nɔ la̱rkɛ ɣä Mayɔm ɔ jiɛ banɛ ŋɛ̈ny banɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ kueth. Kuec kɛ ŋɔak kɛn wä ruacnɛ duŋä Mayɔm kɛ nääk kɔn. Kɔn ji̱ Mayɔm pa̱ny kɔn pa̱ny. Ni mëë cikɛ tuɔɔk kɛn ka̱a̱th rɔ da̱a̱r rɛw tɔ canɛ käth mi di̱i̱t mi dee kɛ yɛr kɛ käth dan cɛ tuɔɔn te ri pa̱nyɛ canɛ dee nhöök wee cupä kä Mayɔm. Diɛn ɛ gel yɛ wanɔ kɔn caap kɔn muɔthɔnin kɔn elder tin ta̱nɛ dhɔr kɔn kua̱r ciënä diɛn ɛ wee ma päth mɛ cakɔ go̱o̱r. Ruac ma cɛ la cɛ bi län ɔ kä duɔ̱ɔ̱r. Cuɔ yiëë yio̱w gɔw ɛn ka̱a̱th ti da̱a̱r rɛw ti. Ja̱a̱ŋ Warap kiɛ Ja̱a̱ŋ Bärgadhal kiɛ Ja̱a̱ŋ tin tekä panda kuac la jiɛc ɣän i̱ ciaŋ ba ɣɔ̱k. Bulä bakä bɛ lat mi bakä bɛ pɛy kɛn mi lat ɛn ɣöö kɛn nɛ bulä tekɛ li̱th da̱ŋ ŋuan. Ti te thi̱n ɛ täämɛ. Ci bɛy ɛ puc ɛn ba bɔ tekɛ thi̱n ɔ wanɔ. Ti ɣɛl kɛ kärɔ̱diɛn ca mat kɛ Bɛntiu kɛɛliw. Ɛnɔ cikɛ ben ɛ ja̱a̱ŋ ba ɣɔ̱k Mayɔm bɛ pɛy ɛ ba na bɛ nääk kɛn. Ɛ ca ɣɔ̱k luäŋ kɛ ɣaar ca ɣaar kä ca kä luäŋ kɛ nööŋ ca kä naŋ ba kä naŋ ɛ kɛn. Bi na li̱w ba na nääk kɛn ɛ wanɔ. Ɛ käth kɛn. Bɛ pen mɛ kueŋ wɛn ɛn ɛ jiɛn ɛn ɣöö wäkɛ wa ɣɔ̱k wee kä Mayɔm. Mɛ kua ɣɔ̱k Mayɔm tin ca naŋ Warap kiɛ ca naŋ Ajakuac kiɛ ca naŋ wanɛdiɛn wa kä wee kä kɛn ɔ. Ɛn jiɛndiɛn ɛ ŋuɛn ɛ bi ɛ wä li̱w. Ci li̱th rɛw. Bɛ pen mɔ bäkɛ kua ɣɔ̱k lɛ wä nööŋ ɛn wanɛ mi kä Mayɔm tɔ ɣɔ̱k ja̱a̱n tin ca kulɛ nööŋ kua ɣɔ̱kiɛn ɛ bä luɔc jɔw ba bä lo̱n ni nɛndiɛn ɛ kum min te rɛy Mayɔm bä ɣä ka̱p ko̱r bɛ kä duac mac. Bikɛ te li̱th da̱a̱n diɔ̱k. Bɛ pen mɔ cɛ bɛ nyɔk guic ɛn kum min te rɛy Mayɔm bɛ ca bɛ cäp nyɔk kɛ thuɔ̱l kɛn ɣɔ̱k tin kɔn in tekɛ kɛn gaat Mayɔm tin ca wä nööŋ ɛ kɛn nɛy te ya ɣɔ̱kiɛn pɛy mi yikɛ lɛ te buɔ̱m ca ɣɔ̱k ti wä wiaa. Bɛ kä bɛ nyɔk duec mac thi̱n bɛ nääkɛ ci li̱th ŋuan. Cɛ ku tuɔɔk wän täämɛ ɛn during ɛ mëë thia̱a̱n ma päth ɛ tekɛ ruacni da̱ŋ rɛw ɛ tëtëë lät ɛ kɔn ɛn ɣöö bɛ yio̱o̱kɛ bɛ ɣä ka̱m ram ɛ thiääk ɛ Kiir kɛ ɣöö ba gaŋ kuäärä kɛ ɣöö bɛ yio̱o̱kɛ bɛ kä naŋ bɛ kɔn moc gua̱a̱m ɛ läth ɛ kä thi̱n mi wayɔ woc ba kɔ cam ŋän ɛ mäthdɛ ma nhɔk ɛmɔ. Ɛn täämɛ ɛ cam ɛ di̱t ni jɛn mi leny ɛn ti diaal ɛ kuc ɔ cäp. I̱ ŋuɛ̈ni tɛth piny i̱ ja̱a̱ŋ ben ya ɣɔ̱k Mayɔm ya kä ben pɛy ya kä naŋ. Ya lo̱r in leŋdiɛn ɛ ŋuɛ̈ni Mayɔm ya rɔ̱diɛn nyɔk ruɔl i̱ ɣä jiɛɛn ya rɔ̱ nyɔk muɔc gua̱a̱m i̱ wa buɔ̱n ɛ kɛn ya ɣɔ̱k kɛ nööŋ. Ca nööŋ ni rɔ ɣɔ̱k kɛ kɛn ya yɔt talipun ɛn Mapäth, Mapäth, ji̱n nikä ɛŋä nɛn ta̱a̱ kɛ 30 kä waŋ kɛ̈ɛ̈c. Ɣɔ̱k kä ɣɔ̱k ja̱a̱n kɛn ca nööŋ ɛ ŋuɛ̈ni kun. Duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö ɛn South Sudan bɛ te mal nööŋ kɛ jɔw kɛn ɣɔ̱k tɔ. Cɛ wee ɛ gɔaa talipɔnäkiɛn gat. Ɛ jiɛn yɛ tɛth raan ɛn Mapäth kɛ dëëcdɛ. Ala wee wek ɣɔ̱k tëë kɔn tëë ca nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ wek kɛ te dhaam kɛ ŋuɛ̈nä Mayɔam. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣän ruac ɛmɛ ruac mi di̱i̱t jɔkdɛ. Mi go̱o̱rɛ wä diɛn lath dät kɔn di̱i̱t Mayɔam kiɛ kɔn di̱i̱t Bentiɛw ni ta̱nɛ thi̱n. Kɛ tɛth ni jɛ jiɛn ɛ wä. Bɛ dɛl bɛ lɛ wä kä ŋuɛ̈ni tin kɔn in te wi̱i̱ tin ca ɣɔk pɛy. Kärɛ lɛ wä cop kä ŋuɛ̈ni yɛ wä jiɛn ɛ nɛy ti mac ɣä di ya̱r moc thar waŋ mɔ guɔk kɛ rɔ̱diɛn ɛ tɔ̱ŋ dee yuan nɛy tin kɔn in go̱o̱r ɣöö bi jiɛn. Riey jian go̱o̱r wä ma leŋ wä kä mɔ tɛl ɛ yɛn ɛ luthɔ. Warɛ kua nyinkiɛn warɛ kɛ rɛckiɛn kua go̱o̱r liɛn wi̱c puɔl in te min te ŋuɛ̈ni thi̱n ŋuɛ̈ni tin te mäc. Wi̱c puɔl go̱o̱r lɛ kɛn wä ŋuɛ̈ni tin kɔn moc ya̱r dɛdu. Wakɛ kɔn wac ɣam mi tɛk mi cat dee pa kapɛ kum mi kɛ yieth dee kɛ yieth kuc kɛ guɔk. Nɛy tëë ca käp cik nɛy tëë kɔn tëë ca ɣɔ̱k nööŋ kɔn nɛy tëë ca ɣɔ̱k nööŋ tëë wä mac nɛy. Diɛɛr na ɣɔ̱k ɣɔ̱k tëë ca nööŋ kɛn. Kä ca dee wä käp nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Mi ca wä ka̱p wä dee rap ko̱r mi di̱t mi dee nɛn dee nan. Kɛ mac rɛy ti thim mäc ca biëëthkiɛn ca mäckiɛn ca ni raar mäc ni kɛl kɛɛl ni tekɛ mac kɛn ni rɛykiɛn. Yɛ ben yuɔkä bɛ go̱o̱l ɛn kumɛ min tekɛ ma päth in pay kuany kɛ Mayɔm cuɛ ŋuɛ̈ni tɔ yuɔkä käp. Mäc yɛ lath piny yɛ tin kɛl kɛɛl ni tekɛ yuɔkä ruɔ̱l yuɛ biëëthkiɛn ma̱a̱t yuɔkä yɛn. Yɛ duaŋ duaŋkiɛn in guic yɛ yiëë thiŋ ŋu yɛ jiö luɔc yɛ jɔw cuɛ rɛ moc yɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Ta̱ cä kulɛ nɛn ya wä lat ni nɛy da̱ŋ rɛwni. Mi lo̱k kä Mayɔm ɛn ɣöö di̱t yɛ lar ɛn ɣöö gat Mayɔm mi nakä kɛ kä kuur jɛ. Ji̱ ram ɛmɔ mi luni ɣöö ti kɛɛl kɛ rui̱c ɛmɔ näk Mayɔm mɔn tet. Ɣöö rui̱c ɛmɔ näk ɛn gat Mayɔm mam dhil la̱c tɛ nɛy ti gɔw tɛ gat ti gɔw ti ci Kuoth lɔcdiɛn thiam. Cäŋ ɛmɔ la wɛ̈ɛ̈kä dua̱c piny ɛmɛ tɛ ram ɛ ci jiɛɛn lat ɣöö gat rɛ jiäk nɛmɛ kä Mayɔm bia riŋ thi̱n yɛn nɛy diaal ni kɔn la̱tdä kɛɛl kɛ government. Bia wä rɔɔk ni nyin dua̱c yɛ to̱ŋ lat i̱ go̱o̱r ɣöö bi wec bul i̱ puɔl kä nakä ni naath. Go̱o̱r ɣöö bi na moc buar. Naath ca kulɛ moc buar kä nakä ni kɛ. Ca wek ɛ nɛy da̱ŋ rɛw lakin nɛy tin ca nak ɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Ti mac rɛy ti wa jieen ni kɛ wi̱i̱ puɔl ciɛ kɛ wac ɣam mi tëë ca ɣɔ̱k nööŋ. Kɛ nɛy ti mac ɣän rɛykiɛn. Wa kä wi̱c ji̱ ko̱n wac ɣam mi te thar ɣɔ̱k ca dee pär kɛ ka̱m mi dee kä naŋ ni Warap ɛ tekɛ ni wi̱i̱dɛ na li̱w ɛ nɛmɛ ciɛ ŋuɛ̈ni bul ti ŋa̱cä. Wä wä jieen wi̱i̱ puɔl wä nyin yɛn yɛn ɛ kɛn. Yɔn ni yɛn ma päth ɛ wurɛ kuël ɣɔ̱k tëë kɔn ɣän tin yɔk ɛ jiɛ. Kɛ nɛy te ya ɣɔ̱k naŋ thilɛ kɛ jäl kɛ kɛl ɛ ɣɔ̱kiɛn ɣöö luɔ̱thkɛ kɛn ɛ mo̱o̱ ci na wä kɛ kɛ. Muɔc kɛ na ko̱r mɔ bi cärɛ ram. Cakɛ ba̱ny piny kɛnɛ mi̱th ɣɔ̱kiɛn rɛy ruɔ̱mɛ yakä nɛ buɔth ba rɔ̱diɛn ŋuec ruath ba duundiɛn nɛ ba thal kɛn ba cam. Nɛy ti kɛ nɛy ti wa jiɛ mäc dɛ mac ɣän rɛc jɛ kɛn. Thilɛ ko̱r mi te wi̱i̱diɛn kueckɛ jɛ ci kumɛ wä raarä kɛ wä bɛ na bɛ däth dham. Ma first bital Warap. Wä dɛ kuël ɣɔw tëë kɔn kɛn tin yɔ käm bia ba kä no̱ŋ ji̱ cɛ wee wa ɣɔw. Nyin wiɛ naŋ a yuɔt lath tɛk cɛ rɛ kɛn wä naŋ a yuaŋ yuaŋ wɛ jiɔ jäŋ kuël ɣɔw tëë kɔn kɛn tin. Yɛ wä ka yɛ wä gɔaa wä yi kɔam a päth wä gɔaa lar yi lar mɛ com mɛ yɛn a jɛn ɛ cäŋ yirɛ wä lɛ nyɔpä lar gua̱a̱r yi lar mɛ gɔaa ni jɛn yɛ lar. Na ka kɛ nhiam mɛ cäŋ ŋuan mi wiaa nyuɔth kä ja̱a̱ŋ ɛn wä kumɛ mi tekɛ wä la yɛl wee dɛ kumɛ dan kɔn ja̱a̱ŋ. Bärɛ kɛ nhiam nath wä cäŋ däär. Guath na rac ca̱ny nɛ kiɛn tɛtɛtɛtɛtɛtɛtɛtɛt wuɔk nɛ idan bärɛ wuɔk kɛnɛ. Anɔmɔ yɛ lia̱a̱ puɔ̱yɛ. Ram mɛ dee nɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni cäŋ ëë mëë ruac kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋän mi wiaŋ mi wa̱a̱ raan wä nɛn wur kɔɔrä. Kä bä jiɛɛn bä yio̱w ti bä naŋ bä wä ka̱m ram mi thiääk ɛ kiir bä jiök gaŋ naŋ ɛ kuäärä kɛ ɣöö ba yɛ kul näk yɛn gan Mayɔm. Cu duël ti kɔ̱kiɛn cɛ bi cop thi̱n bɛ näk ni yɛn Mayɔm cië mi näk ɛ yɛn tätdi. Ɛnɔmɔ mi kuäärä jɛ bia kulɛ wä lat ni ŋu. Yɛn di̱t Mayɔm, yɛn thiathi̱n Mayɔm. Min bia kulɛ wä go̱o̱rä bia lat kä yɛ cop ni kä wä ba yɛ näk ɛ leŋu. Täämɛ ɛn ɣöö la biɛt ɛ cieŋ gua̱a̱r. Mi tekɛ mi näk yɛ cia yɛ lär naath. Ni na yɔ jiɛn mi liee yɛn i̱ nyinkiɛn i̱ ɛn ɛ ti thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ näk kɛ naath ɛ cikɛ te thi̱n cia kulɛ te thi̱n kä näk ɛ yɛ wa naath. Ma cia dee te thi̱n ɔ dee kulɛ pen ta̱a̱ thi̱n ɔ ŋu ɛ lia̱a̱ li̱w kɛ nuäärä. Kä kɛ gat tin kuɔ̱m kɛ yɛ kɛ naŋ kɛ naan ni nhiamdun ba kä no̱ŋ gua̱n tɛɛr wa kä näk. Di̱th da̱ŋ ŋuan. Ti rɛy Mayɔm te ɣɛl kä rɔ̱dun cia mat kɛ bän ti wä kɛɛliw. Mi luni ɣöö bi gaat ba rɔ reduce buɔ̱mdun kuɛrɛ jakä kuɛrɛ reduce. Te mɛ mi guɛc ji̱ bän tiɛw ciɛ bit kɛ car mar rik kä mi nani la̱t kɛ kä yɛ wanɔ ɛ kumɛ min te kä wä la yɛl wecdɛ ɛ ɣöö biɛtɛ. Mɛ ya wä kɛk kɛ jɛ bia wee ɣëë ciɛ nɔmɔ känɛ tuɔɔk. Mi la la̱rä jɛ naath täämɛ gat rɛn kumɛ na lät rɛydan ɛmɛ jiääk derɛ kä den ji̱ bän tiɛw dɔ̱ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛn teti. Den ɛ kumɛ den ɛ juɔc raar kɛ kumɛ kɔn jiɛ ciɛŋ ɛ kɔn ɛ jiäk. Kɛ ɣöö ko̱rä jɛ ba wee ciɛŋ ɛ yɛ gɔaa kɛ guɔ̱k kɛ wee guɛc kɔ jɛ kɔn ɛ tin kɔ̱kiɛn tin maar kɔ kɛ yɛ kɛ riɛm maar kɔ kɛ yɛ kɛ ri̱ŋ maar kɔ kɛ yɛ kɛ community ba kɔ jiɛ ciaŋ ɛ yɛn ɛ jiäk. Caŋ yɛn ni jiäk kɛ jɛn thek ciɛŋä mi la ciaŋ kɛ ni naath a jiäk kɛ wä la lueetɛ. Kä kɛ ni ɛn gaat dhɔaar Mayɔam pa̱nyɛ tin caŋ ji̱ Mayɔam a jiäk. Duŋ nak ni ji̱ thun duël ɛ kɔ̱kiɛn tɔ̱ŋ dee wee a ciek ɛ te thi̱n ni kɛ mɔ thok duël ɛ diɛn. Mi kua wuni ti wa jiäk ni kɛ mäc kua kälɛ naŋ ɛ ba kä wä thok gua̱n tɛɛr. Ɛ nɔmɔ ram mɔ nhɔkɔ Mayɔm. Ram mɔ nhɔkɔ Mayɔm. Kä yɛn bä derɛ support ɛn ram mi cir kɛn nɔ mi naŋ na nhiamdun. Ɣä naŋ tiŋ tiŋ nɛy ti ma̱a̱c ti tɔ̱ɔ̱ny ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k ko̱o̱ny ji̱ thar ɣɔ̱ɔ̱k cakɛ käp. Muɔ̱ny ɣän a kur mi nyath ɛ kɛn min ŋa̱c ɛn ɛn gɔaa. Kä nɛy tëë wa ɣɔ̱ɔ̱k nööŋ ci la jiɛc ni luɔ̱th mi tɔ̱ nɛy da̱ŋ bärɔw. Te nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn dhieec thi̱n, te nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn bäkɛl thi̱n, te nɛy ti cuɔp kɛ kuɔr bä dee cuɔp kɛ nɛy ti wäk. Mä te ram mi bäk mɛ jiɛn bɛk ɛ bäŋ käp cä kɛ dee luäŋ kɛ nööŋ kɛn duɔ̱ɔ̱p in an naŋ ɛ kɛn ɛ Mayɔm. Kua ya wä guɔ̱rä ɣɔ̱kiɛn dee kulɛ wa̱ŋ ŋuɛ̈ni Mayɔm dee ya käp. Ɛ wä kɛ nɛy ti ya wuri kɛ kä ti wa jiɛn ni kɛ mäc wi̱i̱ puɔl in tekɛ thi̱n. Gua̱a̱k ɛn ɣöö kɔn banɛ tin kɔn ti na̱k kɛ dhɔran banɛ kɛ la̱r gaat. Canɛ rɔ bi kuɔ̱m piny kɛ kɛ. Mi bi gaat kɔn bikɛ thuɔ̱k mi tɛk gat Mayɔam ɛ la duɔ̱ɔ̱r täämɛ banɛ riŋ thi̱n kɔn diaal jiö ja̱. Tuɔc lak bi na tɛɛ buɔt bi na puɔ̱c. Bi na kulɛ puɔ̱c kä na̱k kɛ ni kɔn gaat. Duŋ yɛn mi naŋ kɛ ni kua lɛl kɛ ni ŋu. Dee wä mɔ jɛn wut päny ɛn nɔmɔ ko̱o̱mä wut päny mi naŋ kɛ duundɛ kä cɛ thiec ɛ wut päny. Cuɔ mi näk ni gatdu. Bia wut päny thi̱n bä. Ɛn thil lɔaac a jiɛ nuääri diaal wëë kɛ kɛ ci ja̱ŋ jiɛɛk ɔ derɛ wëë kɛ kɔn diaal kɛɛl. Canɛ bia wun ɛ pa̱ny kä yɛ cop ni kɛ wä ba gaat kɔn nä. Ɛn nɔmɔ jiäkɛ kɛ kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ ruac thi̱n ɛ gɔaa. Gaat tin ca naŋ ɛ commissionary duŋ yɛn ɛmɛ ruac nɛ kɛɛl kɔn bän tiɛw kɛɛl kɛɛliw mɛ ci nɛy ruac thok duëëliɛn. Ci nɛy ti dee, ci nɛy ti dee li̱w. Dee nɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni kä ruacdɛ mëëdan ëë latdɛ ɛn ɣöö mi wa̱a̱ wä te yio̱w ti jiäkä mi ji̱ ram mi wuur kɔɔr ɛmɔ. Ɛ go̱o̱ri bi̱i̱ yɔ yio̱w ti bäkɛ naŋ bä wä ka̱m ram mi thiääk ɛ kiir. Ɛn gat Mayɔm ɛ jɛn kä rɔadɛ. Ci ma puɔ̱thdan ti kulɛ kuɔ̱m ma Mayɔm. Ɛn nɔmɔ dee nɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn ëë dee nɛ jiɛɛn kɔn diaal kä social media mɛ canɛ liŋ. Dee nɛ rɔal thi̱n gubal ka̱n naan ɛnɛ. Dee nɛ rɔal thi̱n gubal ka̱n naan ɛnɛ. Ci gaat kɔn cikɛ dee li̱w. Ɛ ɣöö la nɛ̈nɛ duɔ̱ɔ̱r bɛc ɛ bɛc nɛ̈nɛ jɛ niɛ wanɔ banɛ pal thi̱n. Mëëdan ŋa̱c ni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r ni ɛ duŋ gal wam a jiök ɛ ca waŋ nhiam na tɔ̱ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ŋ bikɛ lɔ gɔw. Cɛ wee wä nhiam ɛn te ri pa̱ny ɛ ŋot ɛmɛ Mayɔm pɛn ɛ ni piny. Kä canɛ ruac thi̱n kɔn gaat bän tiɛw. Mi raan bän tiɛw dɔ̱diɛn wee ri̱t ɛ thi̱n bia wä kac ni nhial yɛn gaat Mayɔm la kärɛ mɛ tuɔɔk go̱r dadiɛ ɣɛ lat ɛ ŋɔm ŋɔm ɛmɔ ya kɔc liɛl ɛnɛ Mayɔm. Di gua̱n ɛ jieen ɛ biɛt. Kä lia̱a̱dun cä gɔaa na ɔ wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ guäth ɛ tia̱a̱ thi̱n ɔ täämɛ mä cia li̱w. Derɛ gua̱a̱dun derɛ ɣööŋ thi ram dee ɛ di̱t. Ciɛ kɛ ɣän ci lotdɛ dee mɛ tɛɛth ɛ Mayɔm ɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ li̱w kɛ yɛn wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ kä Nuäär. Mɛ tɛmɛ jiääk mɛ nɛnɛ kä Mayɔm bɛ dhil la ladhim yɛŋdu mɛ pen ɛ bä yɛn gat Mayɔm ɛ tia̱a̱ thi̱n tɔ. Ɛn a raan Nuäärä. Mi ruac kɛ tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nɛ kɔn diaal. Mɛ te mɛ jiääk mɛ nɛnɛ thok duëël nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ dee mɛ päl kɛ ba duundiɛn ku jiɛ ta̱a̱ kɛ ŋu thi̱n bä te ŋu thi̱n. Kuɔk kɛ nɛy tɔ̱ mɛ yikɛ li̱w kɛ nɛɛkä. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ waŋdan banɛ pan piny thi̱n kiɛ banɛ la̱th thi̱n. Kɔn di̱t kiɛ kɔn nɛy tin kɔn ta̱nɛ kɛ kän mɔ tin yi̱ ram mi dee lɛ yi Kuoth i̱ moc niɛn ɔ. Cuɔrɛ kum piny ŋämä jiääk mä nɛɛni kä Mayɔm. Kɛ ɣöö mä wa jɛ wä liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ bi na tɛɛ buaar dhilɛ kɛ lat. Gaat ɛn ɣöö bikɛ pi̱i̱th pi̱i̱th ikä kɛ ruac. Lo̱o̱ mɛ jiääk mä dee kɛ nä. Mɛ päli ni kɛ riap kɛ wäk bi Kuoth kɛ gaŋ ci Kuoth kɛ dee gaŋ dee kɛ li̱w muny muny ciɛ kɛ nɛy tɔ canɛ kɛ bi nyɔk jiäk. Kɛ nɛy tëë ca näk cäŋ ëëdan ëë nakɛ näk a luam a jiök ca nɛy ti ŋuan näk ëëdan. Kä nɛy tëë ca bärkɛ mac thil ram cikɛ nɛ mëë kek cuɔ̱n a wä lan a lia̱a̱k a luaak ëë ca mëë ca waŋ duëël nɛy tëë kɔn tëë dua̱ckɛ tëë dua̱ckɛ mac tëë wa bärkɛ mëëdan canɛ kɛ nɛn ɛ nëëdan. Ti te wur yuak cɔl kä rɛk ni ruɔp kɛ yual ŋu ruɔp. Ti te näk gaat nɛy ti te kä family näkiɛn canɛ kɛ nɛn bä nëëdan. Gɛr tin kɔn in li̱w muny muny kɛ tin na̱k kɛ nɛy tin kɔn in la wa ɣɔk thol mɛ a ɣɔkiɛn wiaa baba duay mac kɛ can ruac thi̱n. Banɛ kulɛ wä ruac inɛy. Banɛ ruac niɛn täämɛ kä duɔ̱ɔ̱r jiääk canɛ bi li̱p mä wëë kulɛ wä jiääk. Banɛ kulɛ wä ruac thi̱n jiääk kɛ kɔn. Nɔmɔ cit helkun nyuak rɔk amuɔc adɛlu kɛ yɛn dhɔl diaal in kɔn la nɛn ɛmɛ jiääk bia ilat kiɛ bia ilat naath bi Kuoth tä kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn pal piny ti kɛ nɛy ti go̱rkɛ nä mäth da̱a̱diɛn. Cikɛ diɛɛr kɛ yɛn pi̱w ciɛl. Mɛ te mi cia nɛn yɛn dhɔl diaal in kɔn i̱ cia ŋɔak ŋa̱c cia kɛ Facebook bia bɛ lar. Bi ram mɔ te lɔcdɛ kɛ lɔc raan ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bɛ yɛ luäk bi Kuoth pal ɛ liŋ. Bɛ gaat ti ŋuan bɛ ɣä kän kä Mayɔm. Cu nɛy ti ruac ɛ ba ɛ duundiɛn kua lat ɛ kɛn. A jɛ nuɔ̱ɔ̱k ɛ te jiɛc Ŋundɛŋ kä kɛ nɛy tɔ̱. Te jiök kɛ Nuäärä bia kuɛ a ba wän bia wän te rɛ kɛn. Cuɔ wä gat nyɛ yiëël cɛ ya te thi̱n ca wä ya te thi̱n jɔɔ. Cuɔ wee ba duundiɛn ku lat ɛ kɛn. Kä nɛn. Min ni wä käth ɛmɔ. Bi Kuoth ɛ kɛl yɛ yɛn dhɔl diaal in kɔn ɛ nuŋ ɛ kɔn thuɔ̱ɔ̱k. Kiɛ mäni yɛn ɛ diaal in kɔn ɛ nɛn ɛ du Mayɔam. Mi yaŋä ji̱ bia lar ŋä ɣöö kuäär ruac ni kä nɛmɛ. Dee jiön i̱ yɛ thank you. Tin diaal in kɔn in tɔ̱ŋ dee rɛ kuny ɔ wä thi̱n in dee moc ni ruacdä dee yɛ include kɛ jɛ. Dee raa ta̱a̱ min an in tɛkɛ min tɛkɛ kuääran rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱k cɛ kɔn naŋ thi̱n. Ruac mɛ ca lar ɛ gua̱ndɛ mi ŋäcɛ jɛ kuäär nan tekä South Sudan. Banɛ loc ni kɛ riet tëë kɔn tëë ca lar ɛ Ŋundɛŋ ɛn ɣöö bia loc thi̱n. Kɛ der ja̱a̱n nan in cɛ cop. A jɛn der ja̱a̱n dee nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö kɛn tëë kɔn tëë ca lar ɛ Ŋundɛŋ kɛnɛ ni gua̱thnikiɛn thilɛ mi ci rɔɔdɛ loc thi̱n. Yɛn gaat maar yɛn a gaat kä dɔ̱diɛŋ aŋä kä Facebook tɔ bia loc thi̱n. Ya yɛ ŋa̱c ɣöö nɛ cɛ lar ɛ jɛn. Guɛcɛ kuääran kä South Sudan bɛ. Tɛkɛ nɛɛm ni diaal ti ŋuan wani gaat thi̱n Taban Dɛŋ a thi̱n. Ŋa thi̱n. Kua̱r Riek Macar Päl ya wec la̱t a jiääk ya la̱th kä thi̱n. Nyaadɛ thi̱n yɛ kuany. Ka dee dhɔaar ram kɛl mɛ moc ɛ käläbu. Derɛ wä nhɔɔni ɣöö bɛ South Sudan bɛ moc buaar bɛ kulɛ wä ja̱l ɛ cɔɔp cɔɔp nhiam naath ɛn ugaar. Mɛ derɛ wee kɛn tëë kɔn tëë ca lar kɛ ka̱a̱cnä. Wec cuɛ kulɛ gɔaa ni ɣöö bɛ ka̱m Taban ɛn ɛ wɛɛkɛ cuɛ Taban kulɛ ba̱ny thi̱n kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä guic. Bɛ kulɛ wä cuc mɛ cakɛ jɛ liɛp bɛ yiëëdɛ lɛ käp bɛ lɛ cuɔ̱ŋ. Kuɛ Ŋundɛŋ di̱t tiɛɛr ɛ gɔaa ciɛ mɛ lɛ lar can diaal ɛ bia tɔ̱ɔ̱c ni ta̱a̱rɛ bi ɣɔwdun gɔaa. Ɛn täämɛ cɛ lɛ ŋɔ̱a̱ŋ i̱ tut i̱ cɔr i̱ ya wurɛ lɛ yiath. Wee yiëë mëë i̱ tut mi cot jiäk thɔr wä go̱n yiëë kɛ wee. Ɛ jɛn i̱ ji̱ wä yɛ yiëë cu wee rɛ ba̱a̱p jɛ. Tut in cɔl liɛth yuɛ riŋ ɛ mi̱l mi̱l. Ɛ jɛn i̱ tɔ̱ŋ tɛɛk ɛmɛ nɛɛnɛ. Kua̱ dhɔɔdɛ ni nɛɛnɛ. Carɛ ni car gua̱n no̱o̱r la rɔ la gul ɛ ɣöö ca nyɔt. Kuanɛ rɔɔcnɛ dor gɔaa ɛ to̱ŋni tekɛ thaynä. Yiër yɛ thieek ɛ ɣöö ba mac ciɛ rɛc ti ba duäc kɛ to̱ŋ kɛnɛ. Ram thilɛ bi̱th kɛ rɔɔc ciɛ rɛc ti dee duäc kɛ kɛɛt yɛ lek diɛɛr. Ŋundɛŋ ɛ jɛn cia bɛ la̱r kɔn ɛ rial ba̱ny ɛ kuɛɛt di tiɛɛr ɛ gɔaa. Guiy ɛ guiy ni jɛ nhiam nath mi luni ɣöö ji̱ ram ɛ ŋot dikɛ mä di̱i̱ wä kɛ kɛn ɣöö tëë kɔn tëë ca lat tɔ̱ thilɛ kɛ cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ji̱n tɛ do̱r do̱diɛn mɛ bikɛ ben jɔɔc kä jɛ. Dee jiɔn ji̱ wurɛ liɛŋ. Jiɛc rɔɔdu gubal kä ɣän ti̱t ni ben. Cu tɛm buɔrä nɔmɔ män rɔɔdu nath pɔ̱ puɔ̱n ti̱t cam kɛ thiɛŋ ti kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö wec jɛn ɛ cucä. Ca lar mi cam mi thi̱i̱ndu. Wä kä tɛth lɔcdu. Dee ram mi mi̱th kɛ thiɔl kä wec ɛ nööŋ gueth rikä. Ciɛkɛ yɛn nɛy diaal in kɔn in te kɛɛl kɛ government ɛn täämɛ. Leny kɔ yɛ kɔn nɛy ti cam kɛ thiɛŋ ti ciaŋ kɔ jiäk ɛ jala cär nɛ rak kɛ kɔn tätdi. La jiäk ni ɛn gaat cäŋ bɛ ɣä kɔl, bɛ ɣä kɔl, bɛ ɣä dua̱c ria̱a̱c, bɛ ɣä naŋ, bɛ ɣä la̱th gäthil. Ɣän yia te lua̱ŋ ya guɔ̱r i̱ ciɛ man i̱ ya ka̱m raar kä cia thil lua̱ŋ bä thil yɛ mɛ yia rial ɣä bɛ wä nyɔk kuɔm rɛy bia wä liŋ. Bɛ yɛ ni̱n run bɛ wä yuɔr ɛ jiöt ɛ cu mal. Ɛ muɔl ɛ ba nyɔn ɛ gec ɛ ta̱a̱ ri bä bɛ jiɛ yɛ bä cop na ɣɔm dul mal kɔn ɛ wil kɛ jɛn ni cakɔ ni̱n. Kä ŋut dɛ mä lat kɔ yɛ ruac kɔ tɛth lɔcda kɛ ŋa̱c kɔ jɛn ɣöö bi gua̱a̱th dhil län ɛ ben kɛ kui̱da. Ɛ ɣöö nɛy ti nhiam bi ka jɔak kä nɛy tin jɔak bi wä nhiam. South Sudan ci gɔaa ni ciɛ ëëdan mi te ro̱l cieŋ mi te ro̱l kä kuɛn kɛ nyaatdɛ. Cuɛ rɔ kulɛ wä lɛ a duel yio̱ŋ ŋuan ɣöö bɛ rɔ lɛ a duel kɛ ɣöö ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ro̱l bi ciɛ nyaatdɛ ben. Yɛ kulɛ wä tuat duel bul nyaatdɛ kua puɔ̱rɔ, bul nyaanduɔ̱ɔ̱ndɛ kua puɔ̱rɔ. Kua wä raar ba dɔl ɛ ciɛ nyaatdɛ. Kɛ kua̱t te duel bi nyaatdɛ yɛ thilɛ man. Cul ŋuan ni ɛn ciɛ mɔ. Ɛ ɣöö jiɛc kuäär mɛ duundi̱i̱t wee dul a Aprika ram mi a yian mi min tëë. Mɛ ji̱ duɔth ni cɔwkɛ. Kä thil ram jiööcɛ kɛ nɛy diaal in kɔn ɛ lät kɛɛl kɛ jɛ kä thil ram jiööcɛ ɛ jiɛc nä nɛmɛ bi ɛ wä raath wä ji̱n. Cɛ la thaap ɛlɔ̱ŋ täämɛ. South Sudan cäŋ banɛ luɔc gɔɔyɛ cäŋ kɛl. Jɔɔcɛ puc ɛn ɣöö kɔn i̱ tin ca̱a̱r tin ci Kuoth kɔn moc wei mun ɛn ɛ Kuoth ciɛ jiäk kɔn kɛ pɛl lan. Kɔn pɛl mi pɛl i̱ jiäk duɔ̱ɔ̱r. Dit yɛ jiäk ni wei, dit yɛ jiäk ni party. Lakin min ci kɔn ka̱m mun inan kä South Sudan ɛ Ŋundɛŋ. Kɛnɛ jiäk ëë ciɛ jiäk kä kɔn ɛn ɣöö banɛ tekɛ wei. Ɛn täämɛ ŋut ɛn nɛy diaal ɛn kɔn te kɛɛl kɛ government mi yi wee lat i̱ jiɛn ɣöö garɛ nɔmɔ cia lat rɔ ɛn ɔ guɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ɛ nothing ca dee mɛ li̱eŋ ɛ kɛn ca lɔcdiɛn baŋ ɛn käth. In ci tɛn nɛy ti bi li̱w kɛɛl ɛ kɛ Salva Kiir Mayardit ci bi mɛ jiɛɛn kɛ Salva cɛ bi li̱w ɛn. Ram diw yɛ ɛn ɣöö Salva ɛ bɛ li̱w. Cɛ bi li̱w ba näk ɛ tëër ba ŋur cɛ rɛ gua̱n ëë kɔc nä biey ɛ kɛn Tuic Mayardit. Cɛ cal ɛ kɔc la̱r yɛ run ɛ kɛl. Kɛ kä run tëë wäk ëë tuɔɔk wee bä ruac kä Facebook. Wä yɛ no̱ŋ yɛ wä yɛ la̱r yɛ ɣöö wur mi yɔa cɔl ɛ Mayardit ca nɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn tuuckiɛn biey. A jɛn in ba näk nä Salva Kiir Mayardit bɛ li̱w ni ɛn biey cɛ bi̱i̱ nan bi ka̱m raan. Kä kuäär mi tekɛ ba̱a̱y la jäk raan la raan jak. Yɛ ta̱mɛ tekɛ Taban Dɛŋ rɛn Taban yo jak Taban. Duɔl Aprika amɔ wurɛ cɛ cuuc cɛ dɛy. Thilɛ gua̱a̱th bi cop kɛ ɣä thi̱n kä käŋ kua̱r Aprika diaal ɛn tɔ̱ wä duɔl tɔ̱. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö bi jiɛɛn tin go̱o̱ri tin banɛ wä la̱th malä jɛ nɛnɛ ɣöö kuany cɛ bi pa̱k ba kuany kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛ ɣöö security arrangement ba wä la̱t ɛ ɣöö ba ŋu ba wä lɛl banɛ mal banɛ luɔc guäthdɛ ɛ kɛn tin bi wä la̱t ɛn tɔ̱ tin bi wëë kɛ ji̱. Jäŋ buk yɛn ɛn wurɛ. Kärɛ nhɔk ka yɛ nhɔk ɛn käth. Yɛ jiɛn a kuany kuany yɛ rɔɔdɛ ri̱t balɛ a liɛm jiɛ diɛn cakɛ yɛ ɣöö yɛ ɣarbiɛ mi yi do̱o̱t. Ala jiɛ mɛ. Welcome kuäär. Bɛ ɣɔn bɛ yieen ɛ käp bɛ cuɔ̱ŋ. Bɛ ta̱a̱n a yiath piny nɛ yɛ derɛ tɛɛth bɛ ta̱a̱n a yiath piny. Ku gɔaa ɛ wädɛ mi ɛ ku wee nyuur wee thok ɛ lɛm wee na la̱r tin kɔn ɛ dee lat ni mal cu lɔ ŋuɔ̱n ɛ ni ɛn ta̱a̱dɛ jäl inan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ni wut in ɛ ɣä jiɛ mua̱a̱th ni ji̱ kɛɛt ɛ a jɛn kuäär Africa nɛmɛ. Kuäär South Sudan ɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ ni ŋu cɛ luk kä kɔn ɔ kɛ ta̱nɛ gaat diaal ti gɔ̱a̱r, ta̱nɛ ɣä nɛy diaal ya wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ, ta̱nɛ ɣä nɛy diaal ti tɔ̱ dɔktora. Ci dee raan jiök werɛ wee moc duɔl ɛmɛ wee moc ɛ raathu kɛ wa duɔl jɛ ciɛ mɛ kuɔ̱m ɣɔni. Ɛmɛ wä manɛ na thi̱n kɛ ɣöö ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë canɛ lat kɛ ruɔ̱n ëë wäk mëë lat ɛn ɛ mal. Banɛ kɛ luɔc thi̱n ädi ɛ jɛn in go̱o̱rkɛ. Ɛmɛ yäŋɛ ni ɛn tut kɛw gat luaamä yɛ ja̱a̱dɛ rɛ wädɛ rɛ wä lat. Ɛmɛ yäŋɛ ni ɛ nyaadɛ na a yɛn Salva Kiir Mayardit rɛ wä lat. Kä nɛy diaal ëë kɔn tëë yɛ kuany cakɛ dee dhal ɛ wee wa kä lat ɛ wa yɛ lat ɛ ni nan ɛ wee lat. Bia yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ käth. Kua Ŋundɛŋ Dil tiɛt ɛ gɔaa ciɛ mi ɛ lar car diaal ɛ bia tɔ̱ɔ̱c ni ta̱a̱rɛ bi ɣɔwdun gɔaa. Ɛn jɛn yɛl ɛ ŋɔ̱a̱ŋ i̱ tut i̱ cuat ɛ ya wër ɛ la yiath. Kuɛn ɛ yiëë mëë yɛ tut mi ciet jiäk thok ruɔ̱p go̱o̱n yiëëth ɛ kɛ weer. Ɛ jɛn ɛ joc yɛ weer cuɔ weer ɛ ba̱a̱p jɛ. Tut in cɔl liɛth yuɛɛr riŋ ɛ mi̱l mi̱l. Ɛ jɛn ɛ tɔ̱ŋ tɛɛk ɛmɛ nɛɛnɛ. Kua̱ dhɔɔdɛ ni nɛɛnɛ. Carɛ ni car gua̱n ɣöö la rɔɔdɛ la guäl ɣöö ca nyɔt. Kuanɛ rɔɔcnɛ dör gɔaa ɛ töŋni tek ɛ tha̱cni. Yiër yɛ thiëëk ɛ ɣöö ba mac. Ciɛ rɛc ti dee duäc kɛ pua̱ny kɛnɛ. Ram thilɛ bith kɛ rɔɔc. Ciɛ rɛc ti dee duäc kɛ kɛɛr yɛ lɛ diɛl. Ci na cieŋ kuɔ̱m kä cieŋ buathnä mi yi thiec kɛ pär mi. Bi raan wäŋ a tith bi yäk ɛ tɔ̱ŋ nööl. Kɛnɛ nɛn mi luni ɣöö ɛ käth. Mi ji̱ ram mi ŋot dikɛ mi ti guic ɔ guic i̱ ta̱a̱ min tekɛ South Sudan ɔ. Di rɔɔdu mat kä kumɛ mi nan min lat jɛ ɣöö ba ruc ɛ ba gɛr. Ku gaat kɔn kɛnɛ dual kɛ wi̱i̱nɛ tin kɔ̱kiɛn ɛ gua̱thni tin tekɛ thi̱n. Ku ji̱ wur mi cop guäth naath ki gaat ku ci ka naath ci nyiee kua nyier bi jal kɛ bi̱i̱ mi puɔth. Bi mi diɛ luɔth diɛ luɔth. Mi kui̱ ruac. Ku yɔ̱ŋ ni ruac nyaadu mɛ ji̱ ram mi kui̱ ruac bi na cɔl ko ba ruac nyaadu ba bɛ lat. Kä kuën gatdu bä ŋu wee yɛ ma ruac dhɔl mɛ wɛɛ lat ɛ. Ku tɛ ram mɛ thok cuäl. Ba wä lat bɛ wec bɛ no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r. Wec mä käp bi jɛ ci ri ram tɛ gaat. Ciɛ bi nhɔk wä bi gaatku bi ɛ wä ri̱nä. Ciɛ bi nhɔk wä bi gaatku bi ɛ tɛ buaar. Mɛ ciɛ ŋa̱c ɛn wä ci cuuc bi rat dɔ̱diɛn kuany ŋuec kɛ läbu pilat ɛ werɛ kɛ ca dee lo̱k. Ko nɛ ci wä thil mɛ biɛ gɛr ɛn wä South Sudan ni ciɛ la̱th guäth mɛ jiɛ kuäär. Mɛ ŋun mɛ ni ɛn wa̱a̱ dɛ mi tɛ thi̱n ɛn wä ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä South Sudan ni jiɛk. Kä yi lacdɛ mä thia̱k thia̱k mä cäŋ ni cäŋ ni ram kɛɛl derɛ luäŋ kɛ lat mä yi Riek Machar lony kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn tädi dee wec wee luey ni ɛ walɛ di yɛ nɛn ɛ wec ɛ derɛ biɛt ɛ lik. Ɛ yi lacdɛ nɔ thilɛ yi lac dɔ̱diɛn. Mä näk ni rɔ ja̱l ɛ cɔp cɔp thilɛ mä biɛ luäŋ. Kɛ kɛn tin kɔn in nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ thiaŋ ɣɔaa kɛ tum kɛn wär mal mi gɔaa kɛ kɛn ti ciɛr kɛn tɔ ɛn ɣöö kɔn tiɛn rɔ̱dan. Kä mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn banɛ wä kɛ dɔktor, dɔktor ran ɛ Facebook. Kɔn nɛy diaal tin kɔn tin ci Kuoth kɔn moc kɛ ni̱en rɛy gan. Ɛ gaat ca ciɛŋ ɛ jiäk ji̱n diet dhɔaar ɛmɔ mä bi wä biɛt. Ciɛ mëë yɛ ɛn kä gui̱t cäŋ ëë cuɔ jiɛɛn ɛ ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö mëë ca la̱t ɛ ma päth ɛ te kä gui̱t ɛ mä jiääk. Kä kɛ nɛy tëë ca näk ɛ ma päth inan ɛ te kä gui̱t kɛ guudiɛn kɛnɛ wal i̱ dhɔaar jiäkɛ. Thilɛ gat thuɔɔk duëël ɛ kɛ li̱w thi̱n ɔ ɛ nɛy tëë kɛ ko̱r ɛ yal in kä gui̱t cɛ näk ni ɛn gat guet kärɔ̱. Cɛ Mayɔm näk naath. Cɛ Rup kɔn ɛ näk naath. Cɛ diet ɛ cɛ ŋut kɛn kɔn ti̱i̱n ɛ kɔn diaal ɛ kɔn inan ɛ thi̱n. Cuarɛ ŋäcni ɣöö ni ruac kɔ ci ji̱ guet lɛɛl kä ko ɛ government ni jiɛc. Te gat thuk ti̱eŋni ti gööl tekɛ thi̱n. Kä yɛn i̱ diaal in kɔn ɛ nɛn ɛ gaat kɔn wa kä kee gua̱th ni ko̱ri ti nɛn kɛ kɛ thi̱n. Mi biɛt kɔ te di pa̱nyɛ cakɔ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ yɛ ta̱a̱ min tekɛ Taban Dɛɛŋ, yɛ ta̱a̱ min tekɛ wur mi ca cɔl i̱ Dɔr Man Juul, yɛ ta̱a̱ min naan tekɛ wur mi ca cɔl i̱ ŋa. Ga̱a̱c yɔ̱a̱c dɔ̱ŋ Rup kɔn kɛ ŋa. Nɛy tɔ diaal ɛmɛ thilɛ ram mi ca wä nɛn kä deployment. Gua̱thni tin wa ko̱ri tɛ̈r thi̱n, tin te Nuääri thi̱n. Ca dhɔr ɛmɔ ca dee kɛ. Yɛ ɣän Taban ɛmɛ yɛ biɛt ya woc wëë la̱t ni ca̱rä kɛn te di pa̱nyɛ. Thil ram kɛk yɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ thilɛ yɛn. Kä tin kɔn ɛ la̱t kɛ mɛ ya dee kuany nɛ walɛ yɛn wala yɛl wecdɛ mɔ täämɛ. Dhil rɔ rɔ la nɛn ŋɔn diaal cakɔ nin. Kueth kɔ jɛ ɛn ɛ yäŋ ɛ jɛn. Kɛ ɣöö tɛkɛ lua̱ŋ. Ɣöö min ya wä woc ya wä läth ni gueth riɛŋ la lat ɛ thok ɛ mäth kɛ ya wä nɛn. Ciɛ dee mɛ nin kɛ kɔcɛ. Ɛ la nɛn lät kɛ dee kɛ wanɛ tɔ bakɔ lɛ wä rom kɛ jɛ gueth in cakɔ lɛ wä nɛn yɛ mɛ jiɛlɛ. La tiɛn ɛ riet kɔn ti lanɛ. Ɛ wä kɛ nɛy ti ɛ nin kɛk kɛnɛ kɛ ɛ leŋ wä kɛk kɛnɛ kɛ tɔ. Mä thilɛ mɛ kɛk kɛnɛ yɛ. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca yɛ dee pärä kɛ lo̱w. Thun ɛ tiecnɛ kɔn kɔn Nuäärä da̱ŋ ŋuan ti ni Kuoth kɔn ca South Sudan. Mɛ te ram kɛk kɛ täämɛ kɛk kɛ jɛ kɛ lät kɛ kɛk kɛ jɛ kɛ gatdɛ min ciɛ köön gatdu mɛ ca kuëël. Ca dee mɛ muɔ̱c gua̱ndɔdiɛn ɛ jiäk ɛ yɛ nhial. Ba wee ɛ gat pilan. Mä lät ti jiac jiac col kɛ jɛ ji̱. Ba guic cärɛ mi ci lueŋ ni jɛ run mëë tɛkɛ mi ci tuɔɔk kɛ wur mi ca cɔl ɛ Kulam Pey Thiwat kä kɔ kɛnɛ wur mi cɔl ɛ Gatdɛ Bärɔaŋ kä gui̱t ruac ɔ. Ram mëë mɔ ga̱a̱c dhun ëë la kä Bäntiw ɛ Matim Nhial. Ci gaat ci ɛn pec ca rɔ̱diɛn jiɛc cikɛ jiɛɛn ya rɔ jakä rëë buɔl ca käm puɔn mi tekɛ wa̱a̱cni thi̱n kɛ mɛ yual ɛ kuer gäŋ la duac mac. Ala duel wal barä ŋuanɔ kä guɛcä cɛ tekɛ wa̱a̱c mɛ ya nä. Anɛy diaal nä thi̱n ŋuanɔ. Mëë yi kumä jɛ carɛ te ka nhial lätdɛ ŋuanɔ mɔ jɛ jiɛɛn yɛ wur mi yual ɛ Kulam Pey la gua̱n len ganɛ tɔ cɛ wä wiaak. Ɛ cä nyaadiɛn nɔmɔ kuäär cieŋ mi yɔl ɛ Gatdɛ Bärɔaŋ cɛ wä wiaak. Ɛ ɣä naŋ ɛ ɣä bɛ diɛl luaak kuer gäŋ ɛ ɣä yiɛn kä nyath pa̱r tekɛ päth bä däk. Tekɛ luaak. Anaŋ ɛ kä ba kä wä thiec kärɛ gaat la duɔ̱ɔ̱r ɛŋu dee gaat jiɛn ɔ. La ruac ni ɛ gat Bärɔaŋ ɛn ɛ wur di̱i̱t ɛ ya cɔl ɛ Kulaŋ cɛ ruac. Nɛ yɛ tuɔ̱ɔ̱r ilɔc ɛ waŋ kä gat mi gua̱n tieŋni la mal ɛmɛ jiääk la mal ɛ lat. Cɛ Gatdɛ, wut ɛ cɔ nyaatdɛ. Ɛn ɛmɛ yɛ bi tɛ pek nakä ni kɔn ɣä ruaŋ ɛ nakä kɔn ɛ kɔn nakä can piny bi thiäŋ. Ɛ ji̱ käny bä bɛ ŋuɔ̱n yɛn guäthdɛ ba cɔl i̱ ji̱ käny bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ. Wut ɛ ŋun nakä kɔn kɛ mä thia̱k thia̱k mä dee luäŋ ɛ lat ɔ cɛ jiöŋ walɛ mɛ wa kɔn ɔ thiee riet ɛ bä lat ɛ walɛ mɛ bɛ wä luɔc ɛ ɣän. Kä gat Bärɔaŋ dual. Guic jɛ ɛn wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ tɛ thoŋ mä jiääk mä wee riet mɛ dɔ̱diɛn mä wee ɛ pär kɛ lat. Tɔ̱ŋ ba kä duäc kiɛ ba kä kum kiɛ ba kä nä. Yɛ lo̱o̱ puc yɛ wee bä ruac. Mëë ya kä ka̱m riet wa kä thiec nhiam luɔ̱w ɛ kuäär. Gat pec, gaat kɛnɛ nikä gaat ya dhɔr dua̱c mac tin. Yɛ kulɛ wee Matip, tɛmɛ dee thiec ni ji̱. Mëë danɛ go̱r kɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ji̱n gat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p yi kac raar cikɛ ta̱a̱ riäk gee la̱tkɛ. Yom mëë danɛ wëë kɛ ji̱ rɛc yɛ go̱r jiɛn wä bi wä bär geet bi rɔɔdu mat rɛc. Ram mëë ci kulɛ bɛ liŋ kä te tëëkä ɛ nyɛ yɔ̱a̱c. Cur kä la lär ni dan kɛn kɛn ji̱ mac yɔam ɛ ɣän ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä wä rɛy ɛn täämɛ ɛ yɛn di. Ca jiök gat nhial ɛ ɣëë. Cɛ wä ɣɔw derɛ kulɛ bä tuɔɔk kä gaat kä ɣöö ram kac raar bä tɛmɛ ɛ lo̱k kɛ kumɛ dɛ. Ɛ bɛ di̱t dhɔaar yɛn jɔl kɛ lär lär ɛ ŋän ɛ wanä. thiec mi bum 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 ɛ keny kä nɛy tëë liɛŋ ɛ jɛ kɛn. Gat Nhial Yuel lan ɣöö gar nɛy tɔ luɔ̱nyä. Ɛ puc thilɛ ram mi la lo̱w duɔ̱ɔ̱r kä kumɛ ko̱n ɛ ti̱i̱m ɔ ji̱ raan kumɛ ti̱i̱ kä kakä ka i̱ raar la kumɛ. Ci ji̱ community cikɛ dee wä na lät ɛ gar ɛ ɣän ɛ bä jiɛn ɛ täämɛ wa̱a̱ raar ɛ göör ɛ ɣöö bä wä gueth mɛnɛ. Ba nɛn nɛn ɛ ji̱ ci wä ko̱n i̱ lo̱w ciɛ lo̱k kä community lo̱w jɛ kɛ kumɛ min thia̱k kɛɛl yɛn ɛ kɛ. Ɛ jɛ ta̱a̱ min tëëkɛ kɔn ɛnɔ. Ciɛkɛ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn la kueth ɛ thuk duëlä mä tɛk gat mi kac raar dhɔr ɛmɔ mä nɛn ɛn ɣöö yi wä ja̱l kɛɛl kɛ government. Canɛ bi kueth ni community diɛn banɛ kueth ni puɔ̱nydɛ. Kɛ ciɛ mɛ ca marɛ kɛn kɛnɛ community diɛn yɛn ɛ dee la lär ɛn kumɛ cäŋ ani ɛn guur kɛnɛ muɔɔr cikɛ lär lär mi yi duɔl lo̱o̱n kumɛ nɔmɔ. Jiɛc nɛn ji̱n ɣän tha̱a̱ŋ ba wä nɛn ji̱ wee cɔw run ba wä pär yɛ yɛn diëëth ran. Kä ŋu ɛ yi pilan kac raar. Mi dhɔman idan ɛ kual a gör ni wä ba wä kun wä naŋ ba wä cam. Kä yal ɛ te baŋ bä ba tha̱a̱ŋ yɛn wä luɔ̱ny yɛ ba yɛ päl bia te wanɛ ca yɛ näk bä. Min mi kuɛl a kumɛ mi yi cop cɛ dee tuɔɔk ɛn täämɛ kɛ yɛn jalap ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Mi yi gatdu mi ya kuëël kɛ te mi yɛ la̱r mi yɛ kac raar. Ca yi dee mɛ wëë mi dee wee ram ɔ wee ɛ jɛ gatdɛ jɛn ɛ gueth ɛmɛnɛ. Ba yi pal liɛŋ wanɔ yɛ ɣän ɛ liɛŋ ɛ jɛ thukdan ɛ yɛ gaak ci na diaal yɛ kac raar thi̱n. Ɛn pee mi tɛk ji̱ thukdan di wä bi raan jiɛt ɛ gatdɛ pee mi kä dee gua̱n nɛn ŋɛ cieen ɛ ni ɛ wanɔ kä thilɛ mɛ wa go̱r kɛ jɛ. Bar ni rɔɔdun ɛ wä lo̱w wä bi gaat ku duɔth go̱o̱l ɛ bia ku lɛ riŋ kɛɛl yɛn ɛ kɛ. Ɛn wanɛ bä mi ci raan kual kiɛ ci raan mi jiee la̱r ca ku nään raan ciɛ dee mɛ nen mi ka̱p kɛ gua̱n ba yiɛn go̱r rɛ ni ɛn gua̱n thap ba bä ba wä no̱o̱n ni ɛ ba bɛ lɛ luaak. Kä ganun wi̱i̱ni tin yi cop tin ŋa̱c kɛ ganun. Kɛ tɔ̱ŋ ca mat ci gatdu dee jiɛɛn mi te raan wä näämɛ ri riɛ pal jɛ ɛ näämɛ ca ji̱ nɛn na̱a̱c jɛ kɛɛl ba yi wä ti̱i̱ näätdɛ. Cuɔ mi wayɛ lat ni gueth mɛ ti jɔ̱ɔ̱r thi̱n ba jiɔni ji̱ go̱rɛ. Yɛ go̱r mi wi̱i̱ wä jiɛ biɛ nööŋ. Thilɛ kä Junub mi yi gatdu ya dueerɛ nɔ yɛ wä la̱t guethdɛ mi lätdɛ jɛ thi̱n ɔ ba bɛ wuɔ̱m ni puɔ̱nydu. Ɛn jɛ nin mi te ram mi ya nɛn thun ɛ duël ɛ tɔ yi kac raar ba kuethni ɛ community ɔ. Ɛn community mɛ ya community mi jiee cɛ thil lɔc tɛnɛ. Kɛrɛ nɛn mi lot ni wä kɔn go̱o̱rɛ wä banɛ päl. Banɛ ŋa̱c yɛ military kɛnɛ shabiya tekɛ kɛ dääk. Mi raan jiɛn banɛ lat puɔ̱nydɛ ɣöö raamɛ jiäkɛ. Duŋ pek nɛy ni kɔn la tekɛ jiɛl thi wä ruac i̱ ca gat a abuse ciɛ ti lɛ ri̱n kɛ kɛ cia dee luɔ̱c ni kɛ bä ruac ni kiɛn tɔ bia ruac kɛ mi ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ ɛ logic mi bi li̱eŋdɛ gɔaa kä nɛy ni kɔ̱kiɛn. Cuɔl luk ni thok ram mi ci wä ruac kɛ ɣöö luuc yɛ mi nan ɣöö mi yɛ liŋ ruac yɛn wanɛ gɔ̱lɛ nɔ yɛ lar la nɛ duŋ dɔ̱diɛn. Ko ram mi wi̱i̱ bɛl kɛ mi rom yɛ, mi rom yɛ a jɛ nin wi̱i̱ bɛl ɛ yɛ mi thilɛ mi rom yɛ yɛn a jɛ ciɛ dee bɛl yi dee jiɛn wi̱i̱ dee wä kui̱ kä cunɛ dɛ kä thilɛ mi lot yɛ yɛn a jɛ. Cɛ rɛ min yi ji̱ kuec kiɛɛr cikɛ dee wä ruacnɛ kä cunɛ ji̱ Bentiɛw mi thilɛ mi mat kɔn kɛ kɛ. Kä ji̱ Bentiɛw cikɛ dee wä ruacnɛ kä cunɛ ji̱ kuec kiɛɛr kä thilɛ mi mat kɔn kɛ kɛ. Manɛ kɛl kɛ ɣöö kumɛ mi käp kɔn cɛ rɛ gua̱ndan. Ma nyuɔ̱nɛ banɛ nyuɔ̱ndɛ kiɛ weakness nɛ kɛ banɛ kɛ lat. Bia te mal Nuɔ̱r baai mi luni ɣöö niɛn kä ti nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ yɛ kɛ thiaŋ kɛ Nuɔ̱r mal mi gɔaa kɛ kɛn ti cär kɛn tɔ̱. Ɛn jiö nɛy tin kɔn ɛ la thɔl kɛ yio̱w. Ɛ thɔl ɛ yio̱w kä jiö nɛy tin kɔn ɛ la guɛy kɛ ko̱r. Cuɔnɛ guic ni ko̱r kärɔa ɛn ko̱r canɛ ku la̱th guethdɛ ɛn wec lɔɔkä mɔn yan ɛ pɛny yɛ wuɔthɔ. Cɛ wä cuɔ̱ŋ ni culɛ. Gat nyaŋä kä cuɔr kulɛ cuɔ̱ŋ wä leŋ wä jɛn mëë in a yiëth ɛ yɛ wä cäŋ Nuäärä. Yaŋä yiëth wä mut rɔ̱ li̱t wä ciöt ɛmɛ kam nhial. Yaŋä nyɔ yiëth wä ciöt yɛn ɛ nyɔ kam nhial. Ca jɔ gat nyaŋä yuɔr kulɛ cuɔ̱ŋ wä leŋ wä cɛ wä yuɔk cuɔ̱ŋ ni culɛ. Wec lɔɔkä yanɛ reny cɛ wä cuɔ̱ŋ ni culɛ. Bi luni wä mi kuɛ cuɔ̱ŋ culɛ banɛ go̱r wä banɛ cok rol banɛ jiay nhial. Banɛ gaat tin cu juël wal nɛy tin kuäär kɛ thayin tin cuc thun ɛ duɔ̱pnä banɛ kɛ thɔl yio̱w. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ community ni tin kɔn ciaŋ kɔn a jiäk ɛ gat kɔn mi te mi canɛ nɛn wäk nhial banɛ ruac thi̱n bi bal kärɛ mi jiääk kärɛ ni cuɔp. Ɛ Kulaŋ nya ciöm ɛ tɔŋ ɛmɔ ciɛ nɛn ɛn täämɛ nɔ nɛn ni jiɛ mɔ derɛ rɔ mɔ wä gɔɔ. Kä rɔ mɔ derɛ rɔ nyɔ jiɛn derɛ kuayɛ mi derɛ wä gɔɔ derɛ kuayɛ mɔ derɛ jiɛn derɛ nak derɛ wä gɔɔ. Liɛth yaŋ nan te nak derɛ yaŋ. Mi luni ɣöö nɛn gua̱a̱th tɔɔnä kɛnɛ thok mac cukɛ rom kɛɛl. Mɛ bi wä tɛk kɛ dirɛ mɛ ba lɔth. A jɛn in go̱o̱rɛ ɣöö dee lar jɛ ram mi te tɛk ti̱i̱k nɔ mi ŋäc mɛ jiääk mi dee wä ben run. Mɛ canɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn jiääk ni ɛn tukädɛ cuɔnɛ päl ɣöö bɛ cop cɔ̱ɔ̱kädan. Ruacnɛ thi̱n ni ɛn wanɔ. Banɛ ka̱c nhial. Ciɛ commissioner ti la kuany kɛ rɛy dhɔaar. Mi kuany kɛ jɛ kɛ ga̱ra̱r ɛ kumɛ. Ɔ banɛ ŋa̱c ɣöö ya kuany kɛ ga̱ra̱r. Cuɔmɛ kuany kɛ jɛ kä ca wɛrɛ mi te mi canɛ nɛn banɛ rɔal kɔn diaal. Ëë ga̱rä cä gɔaa ram ɛ ram ɛ jiɛ cɛ cɔk ɔ bi lät kä. Nɛ mëë ci ka̱th dee kɔn jɔɔc kä ma päth canɛ dee nhɔk ɣöö bɛ cop ni gan kɔn. Kɛ cɛ ku thi̱i̱n lar ɛn lat ɛ lät ɛmɛ lät ɛ jɛ kärɔɔdɛ ram go̱o̱r kuäärɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛ yio̱w na bɛ ɣä thop ram ɛ thiääk ɛ thäl pakir kɛ ɣöö ba gaŋ kuäärä. Ram mi go̱o̱r kuäärɛ cɛ wee kɛn yio̱w ni lät ɛ tɔ tëë kɔn tëë lät ɛ yɛ bɛ lät ɛ cieŋ bɛ lät ɛ duëël wal bɛ lät ɛ ca̱a̱r bɛ lät ɛ ŋu. Cɛ wee bäkɛ naŋ bä wä tɔ̱w cä kɛ bi lät ɛ dhɔr. Mi waŋ ɣä woc ba kä wä cam kɔn ram ɔ jɛn ram ɔ kɔn lat ɛ yɛ dul ɛ cɛ lat ko̱o̱r mi dee ni wä lɛ wee nɛ lat ɛ jɛ mɔ lat ɛ jɛ mɔ. A jɛn Kuoth wec ma yɔam ɛ nɛ nyuuth yɛ kɔn ɛ wä ram ɛ bɛ kɔn nä. Kuoth wec bulä cɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ ɣöö ram ɛ bɛ kɔn nä. Kɛ ɣöö canɛ tit, canɛ riet, canɛ kɛ tit thok gua̱ndiɛn. Ku nyuurä kɔn, panɛ ter kɔn, kɔn ɛ wut mi gɔaa. Gat ɛmɛ ɛ gua̱n camnɛ, gua̱n camnɛ di. Kɛ cap ti na̱k kɛ gat kɔn derɛ kɛ nhɔk. Ɣän la rɔalnɛ mɛ canɛ raan nɛn jiäkɛ banɛ rɔal. Yɛ kɛ ji̱ ruɔ̱k kɔn ɛmɛ kuenyɛ kɛ ma päth mi ca go̱o̱r ɛ kän. Ruɔ̱k rɔal kän diaal. Wuɔyɛ cä kɔ go̱o̱r. Ɛn gat kɔr yɔm li̱eŋ li̱eŋ ɛ dan ɛ dee nööŋ wuɔyɛ lo̱. Wä bä kuany ni ɛn gat ɛmɛ mëë kac raar thiaŋ. Gat ɛmɛ tekä bän ti wi̱i̱ wä government. Wä wur mi yɔl ɛ dhɔl kɔr yɔm ɛ kuany nööŋ ni jɛ kɛ nhiam wuɔyɛ lo̱ kän. Kɛ ɣöö cikɛ rɔal ca weakness nɛ kɛ ca lat. Mëë go̱rkɛ ɣöö ba ma päth mi yual i̱ lo̱w ta̱a̱ŋ ba kuany. Kɛnɛ wur mi yual i̱ Gatluak wi̱c ca̱rkɛ yual i̱ Gatluak ŋa. Kɛ nhiam. Mëë ca ca wɛr ɛ lɛr wun a diaal rɔal cakɔ lo̱w ta̱a̱ŋ go̱r go̱r wun i̱ Gatluak wi̱c ca̱r wä lo̱w ta̱a̱ŋ wɛ wä yɛ lɔ ɛ jal yɛ ŋɔ̱a̱c yɛ jiɛn i̱ kac raar. Go̱o̱rɛ jɛ nɔ banɛ ruac thi̱n mi yan raan nɛn ɛn ɣöö ram ɛ ram mi jiääk kä community dan cɛ tekɛ mi lo̱o̱n ɛ thi̱n cuɔnɛ päl ɣöö banɛ ka̱m kumɛ. Ɣöö kumɛ canɛ bi ramu koc cä kɔn ramu näk gaat kɔn kä nhɔk jɛ bɛ cieŋ rɛydan. Banɛ yio̱n ɛmɔ jiäkɛ. Kɛn tin göörä tɔ tin ben ŋä raru. Kɛnɛ ɣöö yɛ mɛ tɔl ɛ wä cop kä kuäär ma jäl ɛ thiäp thiäp ni ɛ gaat kɔn cɛ kä jak kä moc ɛ kä buar kä Aprika. Palä wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn kɔn ɛ diaal ta̱nɛ tok kä kɛl ti cɔal kɔn ji̱ Aprika. Ci kuäär raan cɛ kɔn jak kä moc ɛ kɔn bäc tɛn nuk kɛ bäc tɛn ɛmɔ ajip. Ma kɛn jɛn rɔ̱ lä tin kɔn in tɛɛr kɛ ko̱r yäŋ amin yakä ba̱ny wëë ɛ wut luny kɛnɛ garɛ. Amuruth kɛ kɛn in dee kuäär ka̱p cuɔ̱ŋ dee jiök kuäär ëë ɛ go̱rɛ ko̱r ɛmɛ tɛ̈r ɣöö thɔɔk Thudan ɛ näk ɛ ni kɔ thilɛ thar. Ti läri ti cikɛ kɛn. Hey, Salva Kiir Mayardit wayee, Salva Kiir Mayardit wayee. Kä nyɛn wei ɛn nɛnɛ jäl jäl ɛnɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ wei bä jäl ɛ kɛn ja̱l ɔ. Gat kɛ tin ciaŋ kɛ jiäk kɛn Thudan ɛ wanɛ mɛ ti. Kɛ pek cucä min ca yɛn pek cucä. Wɛlɛ wi̱i̱ ni gaat ti ka̱wkɛ ba̱ny kɛ manä kiɛn wäthnɛ yio̱o̱m yɛn ɛ yio̱o̱m go̱o̱r wäthnɛ yio̱o̱m yɛn ɛ ruac kɛ män jɛ lam rɛy ɣelɛ ni. Ba pär kɛ jiäk cäŋ ba kɛ nyoŋ ba kɔaar ria̱c ba wä yuɔr kä thi̱n. Ɛn täämɛ ɛn warɛgak ni tëë kɔn tëë tëëk kɛ kɔ. Na ca̱pdiɛn jɛ wa yi̱ datdiɛn ɛ la pɛr. Jiäk ji̱ kɛ jɛ bä ba i̱ nol ba i̱ wä la luaac i̱ wä ya gɔaa ba i̱ kumɛ yo̱o̱ri mi̱em bä rɔw. Mi kir kɛ yuɔr piny bi te luaak. Kɛ wi̱i̱ kɛ yuɔr piny ɛ jɛn ba i̱ muc ni ŋälu ba i̱ naŋ Junub. Naath ruac thi̱n ɛn täämɛ go̱o̱r wä jɛn ɣöö dee kɔ moc solution yɛ kɛ yɛn garɛ tin kɔn cɛ dee ruëëc. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n Amos yɛn ɛ garɛ diaal in kɔn ɛ tial lät ɛ kɛɛl kɛ jɛ lam ɛ wanɛ. Bia go̱o̱r ɛn ɣöö bia nɔmɔ bia yɛ ka̱p cuɔ̱ŋka. Näk ji̱n diw ma ciak näk ji̱n kɔn ga̱a̱c tek jiääk. Guɛcɛ duŋ gan kɔn. Junub ci na lo̱ŋ ni wä thi̱n jiäk ni jɛn. Ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti barkɛ rɔ̱ kɛ lony ti ba rɔ̱ piɛm kuay cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ kä Junub ni. Kä bɛ gɔaa ɣän ɣöö yɛn garɛ tin tia̱a̱r rɛy wec ŋuanɛ. Bia jal a jiö lär lär mɔ jiɛk. Kɛ ɣöö tɛm a yi̱th bi ni a lär. Nɛy diaal kɔn te ɣɔm Omdurman wanɛ thil ram cak ni ben mi wä ma rɔɔdɛ kɛn diaal kɛn gat Omdurman. Tin ci gaatkiɛn cikɛ li̱w kɛ ko̱r Thudan ɛ wanɛ. Bɛ gɔaa ni ɣöö bia ruac ɛ bum bia jɛ lap jiö cɛ bi gɔaa. Kɛnɛ ɣöö ruac yɛ danɛ ɛ moc thɔlɔ bä kä yieŋ gat diaal in kɔn ŋuɔt ɛ jäl ɛ car car. Gɔaa ɛn ɣöö banɛ ŋuan kä jɛ lap ɛ wanɛ banɛ wudut kamɛ dan banɛ guic kɛn ti la̱r kɛ ti. Kɛ kulɛ wä tɛmɛ moc kɛ thi̱du kä kɔn banɛ kɛ kulɛ wä lat mi wanɛ rɔ wä rial kä. Gua̱a̱th a ɣööŋ ɛn täämɛ mi go̱o̱r yɛn nɛy rɔ diaal a go̱o̱r ɛ la̱t tɔ. Ti ba yɛ bä la̱t thi̱n mi wɛ̈ɛ̈ŋ ɣä yɔt kä. La̱t te mal ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ Nuäärä. Mal ɛ bä gɔaa.